この無料ライブ中継は D.I.D、 ホンダ、ヤマハ、ブリヂストン、ダンロップ、 RS 大機各社のご協力により配信しています。元バトルライブをご覧の皆さん、おはようございます。 D.I.D 全日本モトクロス選手権シリーズ2022第7戦第60回 MFJ グランプリモトクロス大会 MC を務めますガスケです。よろしくお願いいたします。そして皆さんこんにちは。モータースポーツ勉強中のせーのカノンです。よろしくお願いいたします。はい、いやーお天気がちょっと心配だったんですけれども、昨日は本当にいいお天気に恵まれて、今日は朝からちょっと薄曇りの天気ではあるんですけれども、今のところ甘い風が時折吹くというそんな一日になっております。今日の予想最高気温は20度ぐらいまで、上がるだろうという予想になっています。こちらのSUGOです。さあ会場にはたくさんの皆さんがお越しになって、各選手の応援ということで、やはり地元のですね IA1 のゼッケン4番、渡辺裕介選手の応援 T シャツを着ている人とかいろいろ見ますから、どのような戦いになるのか、あるいはどのようなドラマが生まれるのか、非常に楽しみなところです。今日はですね IA2 の実況はエマタケルアナウンサーがお届けしていきます。そして、IA1 は私ガスケ、そしてさらにレディースは私が担当させていただきます。またこの英語の方でもですね、最高峰の IA1 クラス、そして IA2 クラスはですね、私が英語でレースの状況をお届けいたします。元バトルライブグローバルをご覧ください。概要欄にリンクを貼っておりますので、ぜひそちらからアクセスしてみてください。ちょうどこちらにも出てきたんですけども、こちらですね、こちら読み取っていただけるとチャンネルの方に飛びますので、ぜひともこちら読んでみてください。パソコンでは自動翻訳機能を使ってお楽しみいただけます。ここで少し英語で復唱いたします。For IA1 class and IA2 classes, I will be the one who's gonna voice over the race and explain the situation in English. So please find Motomoto Live Global in the video description. For all scenes showing the racetrack will be covered in English, not in Japanese. So please do not forget to turn on the English subtitles on and leave some comments. Thank you. そして昨日はカノンちゃんがパドックをいろいろと回ったり会場を紹介したりするというカノン歩くのコーナー。そうなんです。今年から始まった新コーナーとしてカノンウォークですね。ロードレースであれば、金曜日、そしてモトクロスであれば、
昨日の土曜日に行っていたんですけれども、そんなカノンウォークもですね、なんと最終回を迎えまして、はい、いろんなライダー選手にですねインタビューをしたりですとか、それからパドックを歩いてその現地の情報をお届けするっていうコーナーだったんですけれども、現地に来られている方はもちろん見ることができます。だけれども見に来られていない方用のそういうストリームだったりもするんですが、もし見逃してしまったよって方はですね、こちらアーカイブがチャンネルの方に残っておりますので、ぜひともそれポチリという風にして見てみてください。はい、いろんな選手もいますしね、会場の雰囲気も伝わると思いますので、どうぞご覧ください。さあいよいよ最終戦となります第7戦、楽しみなんですが、どのあたり楽しみにしてます？私はですね、やっぱり今先ほど伝えましたカノンウォークでインタビューしました J. ウィルソン選手と、それから今回ですねゲストライダー、いつも MFJ グランプリの方でゲストライダーとして毎年呼んでいる、そんなライダーにですね、ニュージーランドからブロディ・コノリー選手が今回参戦されるということで、このお二方にインタビューをしたんですけれども、やっぱりこの2人の戦いがですね IA2 で繰り広げられますから、とても楽しみにしたいですね。やっぱりJ. ウィルソン選手は、自分の走りに集中してやるべきことをやる、そして勝つっていう風なコメントをしていまして、ブロディ・コノリー選手は対してですね、なんでしょう、もうなんか自分のペース楽しんでいきたいと、で楽しんだ時がやっぱり自分タイム出るっていう風に言ってたんで、楽しむが勝ちのようなそういうコメントをしていたので、とてもこの2人に注目していきたいですね。その他にもレディースの、ポイント争いというところも一つ注目点だと思います。さあそれからチャットの方にも皆さんご参加いただいて、どうしても現地に来れないとおっしゃる方は、選手それからチームをチャットの方で応援していただきますようによろしくお願いいたします。また我々も拾っていければと思っていますので、チャットで、よろしくお願いします。さあもう間もなく IA2 クラスのまず決勝ヒート1がスタートいたしますので、一旦コースの方をご覧いただきましょう。さてここからは IA2 クラスヒート1の決勝レースご覧いただきます。実況は私山田健、そして解説には全日本モトクロス選手権最高峰クラスで3度のチャンピオンを獲得、そして世界選手権でも4年間活躍されました熱田義孝さんをお迎えしてお送りしていきます。熱田さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。いよいよ最終戦ですね。いや来ましたね、最終戦。いや今日昨日かなり暑かったんです。今日ね風も強くて、土煙も少し舞っているような状況ですけども、そうですね、ちょっとこのテント飛ばないか心配ですけども、そうですね、中継中に飛んだらごめんなさいということで、思い返すと今シーズン第3戦のスゴー大会はマディのコンディションでの大会になりました、そこからコースレイアウトも変わってのこの最終戦ということになります、この大会通じてどんなところが楽しみですか？
そうですね、やっぱりちょっと山県ビッグの後とかちっちゃいレイアウト変更なんですけど、結構ライダー的には難しいセクションジャンプが増えてて、そこが見どころということですね。そして全体的に見ると今日はちょっと荒れてないんですよ。荒れてないというか、わだちが少なくて、締まってギャップがないんで、ちょっとタイム差がないかなっていう感じなんで、勝負はどうなるかなと。コースレイアウトも変わってわだちもない、比較的綺麗な路面コンディションでと。綺麗ですね。昨日がちょっとわだちができなかったんで、ちょっと掘り返したんですよ。で掘り返したんだけど、まだちょっとあれが少ないかなという感じ。そうですね。さあ、そして今シーズンの IA2 クラスはもうすでに J. ウィルソンがもうフルマークで、今シーズンのシリーズチャンピオンを獲得しています。ポイントランキング見てみますと、2位が柳瀬大が169ポイント、3位に浅井亮太、4位に中島宗也、5位に鳥矢部浩太という順位になっています。今シーズンここまでので着実に見てると攻めてるんですよ。なので今回どこまで調子を上げてきてるかっていうのも楽しみですね。ニュージーランドの選手で現在19歳がブロディ・コノリー、話を聞くと、同じ師匠についてモトクロスの勉強もしたことがあるということで、走り方自体はすごく似ているんじゃないかと J. ウィルソンは話をしていました。そうですね、ニュージーランドのジョッシュ・コビーズという監督だ、それが僕チームメイトっていうか、CA ソンダの時チームメイトだったんですけど、それにチームに走ってた2人なんで、ちょっとそれもね楽しみですよね。そうですね、若さならではのアグレッシブな走りっていうのはどうでしょうか。このに出そうですか。いやもうずっと出てるんですよ。逆に J さんが、もうこの荒れてないコースで予選とかもすごいですね。今回ね、なんかね早いんですよ。そうですね。昨日323とここ2秒323とここ2秒 1.5 秒ぐらい。ブロディ選手は結構J さん曰く彼は若いから遠征はまだ慣れてないんだって言ってたんで、ここへ来てね回数重ねてるんでコースにも慣れてもっとスピードアップすると思いますけどね。そうですね、その J. ウィルソンも思い返せば去年のスゴーでスポット参戦をして、全部取って今シーズンフル参戦でここまでフルマークということ、そのスポット参戦の難しいが言葉で表すのは難しいけど、何かやっぱ乗り心地違う感じがするっていう話で、ボスレーチングでねチューンナップしてるんでカリカリにやってて、そうですね。で前回岸選手が出てちょっとバイクが壊れちゃったんだけど、それぐらいやってるんで、今回は壊れないようにしてるって言ってたんで、そうですね。まずそして J さんはストックですからね。そのあたりのアジャストっていう部分もすごく注目なヒート1になっております。バイクはですね遠征するとみんなハンドル持ってくるんですよ。ハンドルなるほどなるほど。あとコースの違いっていう部分でいうと、やっぱ硬くて、滑るなっていう話をブロディ・コノにしてましたね。そうですね。オーストラリアでも海外経験もネーションズとかも行ってますから、そこら辺は若さで乗り切るでしょうね。J さんの奥さんが、今ね白髪の美人の方が今映ってましたけれどもね。いい人なんですよ。そうなんですね。今日もですね先ほどパドックの方に足を運んでみると、大体30分ほど前までファンサービスを J. ウィルソンはしてましたね。サインを書いて自身のポスターとあとステッカーをねファンの皆さんにプレゼントをしているという表情も伺いました。昨日すべて予選終わった後のパドックも歩いたんですけれども、ちょっと表情がリラックスしたような、ライダーの姿もいいですけど、この本番前の緊張感高まるパドックの雰囲気もまた独特ですよね。そうですね。やっぱそこはね中継じゃ分かんないんでね、ぜひみんな足をね運んでいただいて、朝ねあれ嬉しかったんですよ。松田さんのライブ見て生で見た方がいいって言うから来ました。初めて来ました。本当ですか。初めて。そういう方もいるんでね、もう嬉しかったです。ぜひ皆さんも。そうですね。ブロディ君。さあブロディ・コノリー今画面捉えています。このスゴースポット参戦 YSP ハマーズボスレーシングから監督に話を聞きますと、なんとか J. ウィルソンのフルマークっていうところを阻止したい、そんな思いも口にされておりました。そして、J. ウィルソンまだまだ本気出していないんじゃないかと、今ちょうど画面右が J. ウィルソン、先にブロディ・コノニーがマシンを走らせました。そして J. ウィルソン、本当にこの2人の先頭争いがやっぱり注目になってくるんでしょうか。そうですね。 J さん一番イン側
そしてブロディ選手が3番目なんで、その間に鳥谷部選手ですか。そうですね。いやー、やっぱね、日本人もここで負けてられないんで、タイガ選手もそうですね。いますね。イン3台はヤマハが並ぶということになりました。やっぱりスゴーはスタートしてすぐインに大きく曲がるんで、イン側が有利ですね。さあ、このヤマハのスリーショット、この3人がねどういう活躍を見せるのかというところも注目です。思い返すと去年のね J. ウィルソンが参戦したスゴー大会のでは鳥谷部がね2位に入っていたりとか、さあここまで伸ばすことができるでしょうか。さあ今ファンの皆さんに姿を現しました。ゼッケンナンバー66スポット参戦のブロディ・コノリー、ニュージーランドからの19歳。さあ公式予選、そしてね、練習も含めて、限られた周回数の中でこの本番どういう風に迎えるでしょうか。一気に大阪の方へ登っていきましたブロディ・コノリー。いやー、そして J. ウィルソン、この J. ウィルソンは去年のスゴー大会からフルマーク、今シーズンももちろん全勝14連勝中でこの最終戦です。 J さんね、すごい今回攻めてるんですけど、足痛めたって言ってましたからねこれは練習や走行以外の部分で、ちょっとパドックの近くにありますステップで足をくじいたらしくて、インタビューした時も足を冷やしながらと。それでね、走りだからね、すごいですよね。左足の足首のあたりをね、見せてくれましたけれども、じゃあコース見てみますか。さあサイティングラップ、スネークね、スネークで、でここにちょっとジャンプができて、5つですかね。そうですね。これ今結構みんな2-2で飛ぶんですけど、ブロディ君だけ前輪を上げてね、ゆっくり確認するように今しかね後ろ見ましたけれども、後ろにジェンリングで曲がって最後の方に座るみたいな感じだったんでね、やっぱ日本人選手もそういうコーナーを真似してほしいですけどね。やっぱスタンディングだとバランス取りやすいし、わだちの中にギャップがあるんですよ。それを足で吸収できるんでね、いいですね。そこら辺のね、ちっちゃい疑似締めをするところがあるんだけれども、やっぱりその辺がこう開けるときはガッと上げて、締めるときは締める、そのメリハリの話をねしてましたね。その250はね、パワーがないんで、やっぱり上げるところは上げていかないとだめですよね。450だとそれだと結構トラクションがしないんで、難しいところがあるんですけど、さあ1周回って、戻ってまいりました。 IA2 クラスヒート1が間もなくスタート。25分プラス1周です。ここまでフルマークなんと350ポイントという J. ウィルソン、万が一このスポーツランドスゴー2戦すべて取りますと400ポイントを超えるというフルポイントでの完全優勝。さあその完全優勝を阻止するライダーが現れるんでしょうか。最終戦、J. ウィルソン、鳥谷部、そしてブロディ、この3人がイン3台という並び。そしてインから4つ目に確か柳瀬大河が構えていたと思います。柳瀬は今日ね、レース前20分くらい前ですかね、白いこう団子を食べてましたね。頬張っておりました。かなりこう緊張感高まる表情をしていました。柳瀬はシリーズランキング今2位。さあまもなく IA2 クラスヒート1、スポット参戦のブロディ・コノリーはホールショットが J. ウィルソンに勝つためのポイントだと話をしていました。 J. ウィルソンも非常にスタートがいいライダーだとブロディ・コノリーを評しています。さあスタートから一気に逃げ出すライダー、 J. ウィルソンにはなんとかねホールショット決めさせたくないポイントかもしれません。そうですね。さあグリーンフラッグが後方振られました。4点のスゴー、右から J. ウィルソン、ゼッケンナンバー4番鳥谷部浩太、66番ブロディ・コノリー、そして10番に柳瀬大河です。浅井亮太が柳瀬大河の左側中央で中島と続きますね。
5 seconds before. Okay. Now the race has just started now. Okay, let's see the. Okay, seems like Brody. Seems like number. Oh my God, number 16, Jay Wilson. Jay Wilson is the one who get the whole shot, and number 20 on a P2 on the second place. Number 21 is Yuta Asai is now on a P2. Okay, seems like Jay Wilson probably he is very nervous. I don't know. I don't know what he feels like, but because Brody Connolly, he is from New Zealand. He actually became a champion for like 5 times, like for the mini and junior New Zealand championship, motocross championship for 5 times. And Brody Connolly also became a champion for senior 125 New Zealand motocross championship. So, okay. Oh wow. Okay, number 66. This guy is Brody Connolly. Okay, now Brody Connolly. This guy, he is racing. He is joining this race from the Boss Racing. Oh my God. Okay, cannot wait. Okay, wow. Okay, now seems like 2 of these riders are now the same. This class is so amazing. Like number 66, Brody Connolly could not get the whole shot, but now he is now P2, and Jay Wilson is now on the top positions. Oh my God! You know what? We have 25 minutes race, but usually, because like we have like 14 races in this year in this season, and because since Jay Wilson decided to start, join the race, he has been winning the race for 14 times. It does mean he never loses. But now for this final round, now here we are. We have the Brody Connolly. He is 19 years old from New Zealand. Oh my God! And Jay Wilson Jay Wilson feels like he can hear the exhaust sound coming from the behind. I've never seen such a race before because Japanese riders cannot overtake Jay Wilson so far. Oh my God! So excited! Wow! I have never seen such a race before! Oh my God! You know what? In this year, in this Japan Motocross Championship, I've never seen Jay Wilson like other riders. He does not know this place a lot because what I race was so close. And what I heard, these two, I don't know the reasons. Okay, Riku Watanabe, and number 10, number 6 is Takumi Yosuzawa. So these are the top 10 riders, and he actually, Brody Connolly has been. I will not catch him. But number 16, Junior Tanaka, he is the same team from like Boss Racing. He's from Boss Racing, and Boss Racing is the same as the Brody Connolly. Yeah, Brody Connolly is now joining the. Jay Wilson has been winning the race for 14 times, and he became a champion. This is the round 7, right? This is the final round. And round 5, HS or Kyushu, and he became a champion in the round 5. Like this is a round 7, so like 2 rounds before, then he became a champion, and he only had 5 races still. Now it became a champion. Oh my God! And now we have 12 minutes left. Okay, 12 minutes left, and. Something is happening, but let me tell you. Has anyone won championship yet? Oh, thank you so much for your comments, Paul. So yeah, we have already know the champion is Jay Wilson, number 16. Number 16, he is now currently on the top positions.
And he's now currently on the top machines and number 16, yes, and Bloody Conley is now still on the P2, and because like the gap between these top two riders are straight, so that is why so that is why like you know they are not that is why camera is not focusing on these two top riders. Anyway, seems like the camera is coming back. Sorry for this. Yeah, recording fixed it. Okay, great. I'm glad. Sorry for we bother you, you know. And if you have any comments, just let me know. So now we have a 10 minutes more plus one more lap. And we, in terms of the point standings, Jay Wilson is on the top because he became champion. But yeah, you know, he's a professional rider, and also he developed the machines as well. Yeah, so there is like 3 riders developing the machines from this IA2. Oh, seems like these 2 riders competing in each other really close. Okay, this is the number 66, Brody Conley. This is the number 16, Jay Wilson. Oh my God! Seems like through these riders, the gap between these riders are really close. Really. Ooh. And number 26. My gosh. Okay, number 10. Tiger Yanase. And in terms of the Tiger Yanase, this is his second year after stepping up from the race to championship to this IA2. And you know Kainosuke Oshiro, he is the rider from IA1, and he practiced the race, practiced the riding machines with him, Yanase Taiga and Kainosuke Oshiro. And because of that, you know, Yanase Taiga number 10, he gained a lot of advice from Kainosuke Oshiro. And this is the really big for him to, you know, have the confidence on riding machines and stuff. This is what he says. And in terms of where we are now is the Sugo now, and this Sugo circuit. Yanase Taiga, number 10, this guy, he said he liked this course. However, because even though this is his favorite course, Jay Wilson won the race. He could not, Yanase Taiga could not win the race. So that is why he said he would like to win the race. But now this guy, this king, number 16, Jay Wilson, is on top. And yeah, we can, it was so obvious, like I just wanted to see more the competing and more the race with Jay Wilson and Brody Conley. It seems like Brody Conley is now of course still on the P2, but the gap between Jay Wilson and the Brody Conley is not, they are not close to each other anymore. You see, this guy is the Jay Wilson. Oh yeah, we can see the number 66, Brody Conley. Go! I would like to see these 2 top riders battling each other so hard. Yes, number 66, Brody Conley, go! Because personally, because I am rooting for these 2 riders, because I love these both countries, but because I used to study abroad in New Zealand for 1 year. It was like in the Palmerston North and Woodville as well. Yeah, the village I used to live in with my host family was like Woodville. So personally, because like there is like a little gap between Jay Wilson and Brody Conley.
I am rooting for Brody Connolly, of course, two riders, but oh my god. So that we have less than 6 minutes. We have less than 6 minutes and plus one more lap to go. And IA2 hit 1. This race will be ending. It is now towards the ending bar. Yeah, Joe Wilson. And let me tell you about the information. Like this guy, okay, this is number 5. Number 5 is Soya Nakajima. This guy. Yeah, like Soya Nakajima is like he said that he would like to win the race. I mean, of course, he would like to overtake Joe Wilson because he's the biggest rival for number 5. Soya Nakajima is Joe Wilson. But let me tell you, Joe Wilson is here to develop improve the Japanese riders' time and confidence and skills as well. So Joe Wilson, of course, this guy number 16, Joe Wilson has been winning all the time, but because he is here to improve the Japanese riders' levels, we need him. So I asked him. Now Joe Wilson became a champion for this year, and I actually asked Joe Wilson yesterday. I asked him like, is he going to join the race for the next season as well? But Joe Wilson said like he has been still negotiating yet, so he doesn't know yet. But I hope, he will join the race next year as well. We need, as a Japanese, we need Joe Wilson to join the race for the next year as well, because Nakajima gave the comments like he learns a lot from Joe Wilson, and he said he is honored for him to do the race with Joe Wilson because he can know this is the world level. So, and Soya Nakajima number 5, he also said that he would like to be the first Japanese rider to overtake and beat Joe Wilson. This is what he says, and it's really good, isn't it? Like, number 66, Brody Conley. I am rooting for you. You can do this. Yeah, anyway, so a lot of Japanese riders are stimulated by the Joe Wilsons, and I hope he will join the race next year as well, and hopefully Brody Conley as well, because 1 year ago, I have already told you, but every year, when we have the final round, we MFJ, the Japan actually they invite rider from the overseas and as a guest rider, and last year the guest rider was Joe Wilson. Last year's the guest rider was Joe Wilson. So, and now this year's guest rider from overseas is Brody Connolly. So I hope he will join all the races next year as well. I hope Yamaha pay him and so that he can join the race. And of course, Brody Connolly is really top rider. He's very fast rider as well. So he will do the race probably, yes, but hopefully, personally, this is my will and my wish as well. And Paul Elm, thank you for your comments. Is Wilson winning the championship? Yes, he already became a champion for this year, and we have one more lap. We have one more minute and plus one more lap to go. So we almost have only 2 more laps, and this race will be ending. Okay, we have 2 more. We have the other race in this afternoon.
we have 2 races for this IA2, and one race is now in the morning, and the other race will be, when he tried to overtake number 16, Joe Wilson, Brody Connolly could not overtake, and so he kind of made I don't say mistakes or any had a crash or something, but he just stopped just a little bit. So, but look at this guy, number 66, Brody Connolly is now catching up the Jay Wilson now. Oh my God. And as you can see, this is the final lap. This is the last lap. Okay, so Paul M, my favorite sport, has been following this since I was 16. Oh my gosh, I will be 56 at midnight tonight. Oh really? Congratulations! I mean, happy birthday! Happy birthday! Yes, yes. And race fun. Yes, this is the final lap. This is the final lap. We have less than probably 2 minutes or something. And now Jay Wilson is now on top. And Brody Connolly, is he? Yes, he is now on the P2. And yeah, so this race will be finished. Really is ending now. It's ending. But Brody Connolly seems like he is now P2, but we have one more race to go, and probably Brody Connolly knew what this course is like, so we can expect on him. We can expect on him though, because Brody Connolly actually, he said he just arrived in Tokyo this Tuesday, and he will leave Japan next week. Oh, so the rider champion for this IA2 race 1 hit 1 is Jay Wilson. Checkered flag was waved, yeah. Checkered flag has been waved, and now champion for this race is Jay Wilson. Oh my gosh! And on the P2 is number 66, Brody Connolly. Brody Connolly, he's from New Zealand. Oh my God! Even though Jay Wilson won the race and Brody Connolly couldn't win this race, we have one more race to go. And you know what? For the round 3, Jay Wilson did the race here, so he knows this place. Although Brody Connolly has never done the race before, this is his first time. So we can expect on him. Really big, because he is now getting what this course is like, and we have one more race to go. So we have one more race in this afternoon. Let's see the rider. Let's see the race together, okay? And we have all the riders are now here. So let me give you the position just really quick. So the winner is Jay Wilson, and P2 number 66 is Brody Connolly. P3 number 5 is Soya Nakashima. P4 number 21 is Ryota Asai. P5 number 10 is this guy, Taiga Yarase. P6 number 26 is Akune. And P7 number 45 is this guy, Riku Watanabe. P8 number 36 is Takuma Yokosawa. P9 number 11 is Keru Kamota. P10 number 62 is this guy, Kitsura Churumun Jarito. Oh, he's from Thailand. So these are top 10 riders. That was good. Nice to have Brody come over from New Zealand. I spent some time with him last year in New Zealand when he first came to the Altham CRM after riding with Ben Allenley, and spent a little bit of time with Brody. His sprint speed is good. He's young. He wants to go straight away. So yeah, for me this is good.
me, and yeah, overall good race. Yeah, it's a little bit of a challenge this weekend, but we're getting through, and it's nice to have Brody here. All right, so I have seen faster ride. What do you think? Pretty aggressive, huh? Yeah, it's good. There's nice traction at the moment. The dirt is very nice, and some sections are a little bit slippery, but this is Sugo. Yeah, he was slipping. Yeah, so. It's. Yeah, you do not experience this type of clay in many places. Okay. So this is special about Sugo. It's an international track, and it's nice to be here for final race of the season. Plus, you know, this is the international event of the year for Japan. So this is a special one for everybody here in Japan, and we've got to regroup for Moto 2 now. Yeah. So good luck. Thank you. Yeah. Thank you. Arigatou gozaimasu. Keep pushing. Good luck. 全体的にやっぱりコースが固めっていうこともあってかなり滑ったりするようなコースでもあったけれどもこの接戦にかなりプレッシャーもあったけれどもブロディ・コノリーがいることでやっぱりそういう自分も頑張れたっていう話もされていました。改めてブロディのね、いわゆるこう走りっていう部分からこうね入るインタビューのこの人柄っていう部分も出た J. ウィルソンのまずヒート1優勝インタビューだった、そんな印象も受けました。皆さんいかがだったでしょうか。やっぱり J. ウィルソン強いなって思ったヒート1になったでしょうか。ただこの後 IA2 クラスはヒート2も控えております。一時ブロディが J. ウィルソンを抜くというシーンもありました。午後の IA2 クラスのヒート2にもぜひご注目をください。ここまで IA2 クラスヒート1、解説は熱田義孝さん、実況は山田圭でお送りしました。皆さんご覧いただきまして本当にありがとうございました。この後は表彰式と IA1 クラスのヒート1をご覧いただきます。YST 浜松ポーツレーシングプロディー・コーナリー選手、そして見事15選手、大きな拍手をお歌いください。それでは表彰台リブトロフィー、まずはブロンズリブトロフィーを日本人最上位中島宗也選手、おめでとうございます。そしてスポット参戦にもかかわらずこの順位は素晴らしいブロディ・コーナリー選手、おめでとうございます。そして誰が来ようと圧巻の王者の走り J. ウィルソン選手、おめでとうございます。それではフォトセッションを行ってまいります。ライダーの皆様は D.I.D トロフィーを高々と掲げて正面にご注目ください。それではフォトセッションです。お受け取りいただきまして
まして、ではですね、このボッテガのボトルも持った状態でワンモアフォトセッション、正面ご注目ください。ボッテガフォトセッションでございます。ボッテガフォトセッションでございます。はい、ありがとうございます。さあ、それではですね、準備ができましたらスパークリングファイトいっときましょう。あれですね、ソーヤ選手第2位、コーディ・コードリー選手、優勝はジェインソン選手でした。素晴らしい走り、ヒート2もお期待ください。以上をもちまして IA2 クラスヒート1暫定表彰式を終了いたします。ありがとうございました。この無料ライブ中継は D.I.D、 ホンダ、ヤマハ、ブリヂストン、ダンロップ、RS 太一各社のご協力により配信しています。D.I.D 全日本モトクロス選手権シリーズ2022第7戦スゴ大会、MFJ グランプリ、ここからは IA1 のヒート1をお送りしてまいります。解説には引き続き厚田さんをお迎えして、走りが全然違うもん、アグレッシブになっちゃったよって行くだろうって言ってましたよ、ギアがまた一つポーンと上がった走りという感じでしたね。そこでねブロディのねスリップダウンがちょっともったいなかったですけど、次もやってくれるでしょうね。そうです、次のヒート2がまた楽しみですよね、さあそんなことを踏まえながらですね、今度は IA1 のヒート1を皆さんにご覧いただきますけれども、さあ、年間のチャンピオンは富田俊樹選手に決定ということになりましたけれども、この最終戦は厚田さんは全体的にどのようにご覧になりますか？そうですね、やっぱり富田選手に話を聞くと、やっぱもうプレッシャーもなくなったんで伸び伸び走れるって言ってたんですけど、やっぱりね前回優勝した渡辺選手のね気合がね、すごいですよ。やっぱ地元なんで、もう練習からね熱いんですよ、彼昨日から練習走行でホールショットもう一番最初に出てってタイム出してますから、で今日の練習もトップタイムでずっとトップタイムだったんですけど、富田選手がもう更新して、でうわどっち速いなと思ったら、また渡辺選手が抜くという、そうなんですよ、展開だったんですよ。それで僕戻ったんですよ、コースに、コースに戻ってみたら、あれちーくんベストラップじゃんみたいなここでノー塚選手行くかっていうね、バトルがね、そのあたりがまた一つ。Hi guys, welcome to Motomoto Live Global. What we're gonna watch from now on is All Japan Road Motocross Championship IA1 Heat 1.
and I will be your commentator in English. Only he's from New Zealand actually, because his existence, his rider, yeah, that is how he did some big fight, did the really best, and yeah, that was because of that race was so fun. Let's expect on this race as well. So this is the most highest and the fastest the championship in Japan. It won. In terms of the point standings, Toshiko Tomita number 2 is he already became a champion already in this season, and yeah, as you can see, no other riders can defeat his points. Yeah, Toshiko Tomita number 2 is the champion. And P2 number 3 is Chihiro Notsuka. He has 205 points, and but we still don't know which rider will be the P2. You know, because even though we have already the champion, we still don't know other riders which rider will be the P2 or P3. And the P3 number 4 is Yusuke Watanabe. And P4 number 22 is Kainosuke Oshiro. P5 number 5 is Makoto Ogata. And these are the top 5 riders we have today. And yeah, Chihiro Notsuga, he actually, you know, this is our second time to have the race at the same course. This is the round 7, right? This is the final round. But when we have the rounds 3, it was in July. It was also the same course where we are now. Is Land SUGO. This is the same course, same as this where we are now. And at that time, we have the 2 races on that 3 round. And for the heat 1, the winner is the Toshiki Tomita number 1. Sorry, and P2. P heat 2. The winner is Kainosuke Oshiro number 22. And Kainosuke Oshiro is now currently on a P4 in terms of the point standings. So these are the Toshiko Tomita, Kainosuke Oshiro won the race at this same circuit. It was like in round 3. But on a P2, it was like Chihiro Notsuka. Yusuke Watanabe became like a P2 for the heat 1, and Chihiro Notsuka number 3 became he was like P2 for the heat 2. So yeah, these 4 riders are really fast, and we still don't know Chihiro Notsuka number 3 or Yusuke Watanabe number 4 or Kainosuke Oshiro number 22. We still don't know which rider will be P2. Yes, so that is how. Let's see which rider is gonna be like that and something, and this will be fun. But yeah. Anyway, okay, seems like I have already. Oh, thank you for your comments, Paul. I have followed one of your riders when he raced here in USA for Kawasaki in 250 class. Oh, so you are watching the race from America. That's so cool. Is there more racing coming yet? Yes, we have this race, and in this afternoon, it was like around. Hold on, let me see the time. So after this race, we will have 3 races in this afternoon. And the first race in the afternoon will be the ladies class, and I will not do any commentary in English, but I will do the commentary in Japanese for the ladies one. And as soon as we finish the ladies class, we have IA2 class heat 2, and this will be the I'm personally looking for it. And the final race for the last race we have is IA1 heat 2, and all the races will be finished today. So we have 4 more races to go, including this one. And Takora, thank you for your comments. And Paul, number 2, won the championship
it looks like, yeah, number two. Yes, Toshiki Tomita became a champion. By the way, let me explain why there is no number one is in this championship. Is because probably you know this truth. I mean this fact, but the number is all depends on the results from last year. So if the Toshiki Tomita number two. If his number is number two, it does mean he was the second fastest rider, and he from last year he became a P2 in 2021. And so, for example, Chihiro Nosuga number three, it does mean he was the P3 in 2021. And so that is why. And then where is the number one? Is last year the champion is Kei Yamamoto, and he actually retired riding the machines, and he is not the rider anymore. So that is why there is no number one in this year, because he retired. However, Toshiki Tomita, Kei Yamamoto is now supporting the other riders. So, for example, like today, there is like if you come to this sport Land SUGO, this course, then you can you can join the like presentations or. There's like little corner Kei Yamamoto held, like he explains and he will answer all questions if you leave any questions here. Kei Yamamoto, he retired. He's not here anymore, but he supports the Japanese riders in these seasons. Oh, Muppet! Oh, I remember you. Welcome back, Shimoda. Yeah, Shimoda Joe. Yeah, that was so good to have the Joe Shimoda. Jay Shimoda is now competing and joining in a race in it was like in the World Motocross Championship, right? Joe Shimoda, he's a Japanese. He actually joined the race. It was like round four, Joe Shimoda, and when he came here in like the circuit, many riders, many Japanese people, many fans brought the pens and the paper for him to do the sign, to get the sign. He was asked the signs by many people. That was kind of really, I really did like the moment. Yes, I just hope like Joe Shimoda is here, and Joe Shimoda is a really fast rider. He was like a second fastest rider. He became a champion last year, right? And for this year, he is now so far P2 or something, and probably all the races has been finished or something. I don't know. Anyway, so the race here, we have a one hit one. We have 25 minutes plus one more lap. We usually have the race for 30 minutes plus one more lap, but because this is the final round, that is why we have only like 5 minutes has been reduced. And seems like the race will begin within 60 seconds. 60 seconds. Oh, Paul, who won the race? Who won the 450 championship last year? Oh, Kei Yamamoto. Kei Yamamoto is the one who won. He won the race last year, but he retired, so he is not the rider anymore. He is not joining the championship. Anyway, one hit one. This race will be starting really soon, 30 seconds before there's the signboard on the right side. The race will begin within 30 seconds. Okay, are you guys ready? Okay, the green flags was waved. So the first corner is on the left side, and that is why the fast rider is now on
right side, I mean left side, you can see the number 3, Chihiro Natsuka was on the left side. Okay, 15 seconds before. Okay, All Japan Motocross Championship 2022. 5 seconds before the race will begin. Okay, now started. Okay, let's see which rider will get the whole shot. Seems like number 22. No, number 4. Yusuke Watanabe. Oh my goodness. Okay, seems like 2 riders had the crash here from the first corner. But yeah, seems like Yusuke Watanabe is now on the top. By the way, this is his the home country. No, not this home country, but his home the course. So Yusuke Watanabe knows this place a lot, and like I said on round 3, yeah. So when we have the same the race at the same course, Yusuke Watanabe actually he could not win the race, but he just finished P2 for the heat 2. So Yusuke Watanabe will probably become a champion though. Yes, I don't know, but yes, probably. And okay, it seems like I've got the comments here. Who won 250 championship last year? Oh, the winner from the 250, which is IA2, Oshiro, is now stepped up. He is not joining the 250 class anymore. He is now in this race, and his number is 22. Is this guy, Red Mazel, and now he is on a P2 right now. Isn't it amazing? Isn't it amazing? I am so honored that number 22 Kanosuke Oshiro is now on a P2 right now. Even though he's a rookie, he is a champion. He became a champion for the 250 class last year. Okay, seems like on the top position is P4 Yusuke Watanabe, and P2 is number 22 Kanosuke Oshiro, and P3 is this guy number 2, the champion in this year, is now on the P3. Seems like, and the P4 is number 3, Chihiro Natsuka. Let me tell you, I am here in this course right now, and when I saw the race yesterday, it was like a qualifying race. It was like in the beginning of the race or something. No, the shot, OMG. What happened to number 22 Kanosuke Oshiro is now currently on a P4, but Yusuke Watanabe is now on the top, number 4, and on the P2 is number 2. No, P3, Chihiro Natsuka. And from the top one, number 4, P4, number 22 is Kanosuke Oshiro. P5, number 5 is Makoto Ogata. Makoto Ogata. Yeah, he just left the comments like this. And he also had the same too, and Chihiro Natsuka as well. And these else. Okay, so now. Oh my God, I'm sorry. Oh, seems like a Humperdink Fang Boner stream froze. Oh, thank you so much for your comments. But yeah, I'm gonna ask them. Yes, Paul, I am sorry. But I will keep telling you the position and I need to let them know. Yeah, so still the position has not been changing, and we still 12 minutes and one more lap. 12 minutes and one more lap. Sometimes the streaming froze, but now it's like it's now going smoothly now. Connection. Humperdink, it's back now. Yes, I'm glad. Thank you. And yeah, so let me tell you about the riders just really quick. So
in terms of the Yusuke Watanabe, he is now currently on the top. Oh, this guy. I can see the fans wave the flags to this guy, number 4. And yeah, Yusuke Watanabe, he is not the race, but okay. What I found out was like we have already. This is the final round, but we didn't have the 6 rounds before, right? And final race, it was like a round 62. Yusuke Watanabe won the race. He became a winner. But other than that, there is no other race Yusuke Watanabe won. So it was the first time for Yusuke Watanabe to win the race. It was like a round 6 heat 2. And also for this round, he will, if he won this race, it does mean Yusuke Watanabe will win the race twice in this year. And we have for this round 7, we have 2 races to go. So in this one is for this one is in this afternoon. So yeah, Yusuke Watanabe is his pace, his motivation, is everything is now going up, which is great. Oh, seems like number 7, Kota Otsuka, he is now overtook number 6, Yohei Kojima. So these are some differences. The position has been changed. Oh, wait till everybody gets their new Q phone, 7 billion phone. Oh yes, everybody on the planet will get on one free. I know, right? 7 billion phones. Yeah. And now, okay, seems like we have less than 10 minutes and plus 1 more lap to go. But you know, if you have any trouble or something in terms of the connection or something, tell me. I'm going to show these comments to the director and producer. There is like a bad Wi-Fi connection or something was going wrong. So it was kind of really hard for us to watch the race till the end. So yeah, your voice is matter, okay? Your voice matters. So let me know and leave the comments. I will show all the comments later. But thank you so much for Paul and everyone. Thank you. Okay, so let me tell you about the Toshiki Tomita. He is a champion, just really quick. So Toshiki Tomita number 2, he is now currently on the P3. He has been winning the can you guess how many times he won the race? So for example, we have the race like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okay, so we have the round 6 and we have 14 races passed in this season. And Toshiki Tomita won the race 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, wow. Half of the from the races he won. Like he won the 7 times out of 14. So he won the race 7 races out of 14. Toshiki Tomita. So that is how he can gain 298 points. But let me tell you, for only the final round, 3 points will be added to all the riders. So for example, if the rider won the race, it does mean he can get the points for 25, but it will be 3 points will be added. So if the rider won this race, it does mean the rider can gain the 28 points because this is the final round, which is called the MFJ Grand Prix. And so in terms of Toshiki Tomita, he has been doing it really well. He explained there is 2 reasons why he is doing good. One reason is he said there is like a coach
this is not to give the skills or something, but there is like a mental coach. There's a mental coach to the Toshiko Tomita, and he learns how to calm down, and this is what the mental coach is like. A mental this is like for the mental. And there is the other reason is because he became a father. I don't think Toshiki Tomita, his daughter or boy, I don't know. He's still the newborn baby has not been born yet. However, okay. However, he just felt like he needs to live. This is his job. He needs to do. He needs to make money, earn money. This because this is what he's doing for a living. Anyway, that is how Toshiki Tomita, he's doing really good. But seems like no other rider, the person has been changing it, and we have more 5 minutes to go. Okay, so let me explain and tell you the comments here. Okay, so we have 5 minutes plus one more lap. Kanosuke Oshiro, number 22, he was currently P2, but he dropped his positions because Chihiro Natsuka, number 3, and Toshiki Tomita, number 2, these two riders over to number 22, Kanosuke Oshiro, is now he is on P4. And but number 22, Kanosuke Oshiro, and Makoto Ogata, number 5, their positions are really close to each other though. It's like they are competing, and so good. And what happened? Yeah, Toshiki Tomita, he actually won the race, and course is not the same. Although we have the same, the race here, round 7 and round 3 is the same course, but the course layout has been changed. So there is like a, there's like a European course, European area. There is like an area, it's called a European. There, we did not have any straight course, straight line until round 3. But from this round 7, there is a new course. There is like a new straight course has been added, and also there is like a technical section, and it's like a snake section. It's called snake sections. It was like around, hold on, 1, 2, 3. Okay, turn 4, fourth corner. There is like a technical section, and there's like technical section, and snake section will be, it's called just around that corner, and is also the course layout has been widened. It became wide. So that is why the riders can go very fast with the really top speed into the corner. Usually before the corner, they need to have the brake and slow down the speed, right? But because of that, he can, this course layout has been changed, so almost all riders can go really fast for speed. So it's not the same, Okay, so okay, seems like I've got the new comments here. Oh, by the way, before that, we have 2 minutes and one more lap to go. 2 minutes. Okay, let me pick up the comments here. Okay, I followed Anita Akira on 450 Honda. He is good. Oh, that is good. Yeah. Which rider will go in which point or something.
And Yorozura, the weather is relatively good. Yeah, it's really good now. Kanonchan is going to give live commentary. Yes, thank you. Kuriko Takora, Kainosuke Oshiro, champion for 50 last year. Yes. Okay, so seems like we have 1 minute and plus 1 more lap to go. Seems like the position has not been changing, so let me give you the position just really quick, okay? So on the top position, number 4 is is Yusuke Watanabe. And if he won this race, it does mean he can gain the 25 points. Oh no, and plus 3 points added. So 28. If the rider won the race, it does mean 20 points will be added plus 3 more points. So if he finished like this, then the kind of Chihiro Notsuka can gain the 23 points today. P3, 19 points will be added. P4, 16 points. P14, number 14 and 13. Okay, so seems like Kainosuke Oshiro and number 5, Ogata Makoto are battling each other now. And we have 1 more lap to go, okay? The time has run out, so next one will be the final lap. Okay, let me calculate, and I need to prepare my calculator. Okay, so the question has been not changing, but so for example, if Toshiki Tomita, you know what, we have already know the champion for this year. It's not really big matter. I mean, like who's gonna be a winner or something. I mean, the champion or something, because we know. But seems like for this race, number 4, Yusuke Watanabe can gain the 28 points if he won the race and if he had any crash or something. Now Yusuke Watanabe had 198 points, and if he won the race, he can gain the 20 points. So Yusuke Watanabe, his rider points will be 225, and this is kind of really important though. Number 3 is P2 is number 3, Chihiro Notsuka. And if he won the race, Chihiro Notsuka can gain 23 points. So, and his points is so far 205. So, oh my god. $228. So, guys, listen. Yusuke Watanabe, if he won this race, his total points in terms of point standings will be 225. And Notsuka Chihiro is now on the currently P3, right? He is, P2, right? Notsuka Chihiro number 3. If he finished P2, then he will gain 23 points, and it does mean his total points will be 228. And there is like only 3 points gap between Chihiro Notsuka number 3 and Yusuke Watanabe number 4. And these 4 top riders versions. Is this serious? And so for example, and Kainosuke Oshiro number 22, because he had 178 points, and if because Toshiki Tomita is now on P3, so number 22, Kainosuke Oshiro, if he finished like P4, it does mean he can gain 16 points. His total points will be 194. So yeah, Kainosuke Oshiro cannot be able to. If he won the race for the race too, then Kainosuke Oshiro may have the chance to become a champion. But oh my god! But look at these 3 riders. Number 2, Toshiki Tomita, number 22, Kainosuke Oshiro, number 5, Makoto Ogata. They are so close to each other. Okay, so the top checker, the winner is this guy. Number 4,
gained 28 points. His total points is now 224, Yusuke Watanabe. So now, in terms of the point standings, we know already Toshiki Tomita is the champion for this year, but Watanabe Yusuke Watanabe is now on the P3 in terms of the point standings, and P2 is number 3. This guy, Notsuka Chihiro, and now he gained 23 points. It's now, if I added 23 points, then now his total points will be 228. So, in terms of point standings, top is, of course, Toshiki Tomita, but P2 is Notsuka Chihiro, and P3 is number 4, Watanabe Yusuke. There's like only 3 points gap between Notsuka Chihiro and Watanabe Yusuke though. Congratulations on this Yusuke Watanabe. By the way, he actually won the final race, the previous race when we have the offload village. We have the race in the offload village. He won the race round 6. いや、やったね。気持ちいい優勝じゃなかったですか？めちゃくちゃ気持ちいいです。いや、もう最初から1位で、もうタイムも落ちなくて、もうずっと攻めてたんですか？ずっと攻めてました。いや、地元ファンがいっぱいいますけど、ヒート2に向けてコメントお願いします。はい、応援ありがとうございました。この調子で次も一番取っちゃいます。応援よろしくお願いします。いやいやいや、いけるね。So Watanabe Yusuke said he has the confidence on winning the race, and he said because he is winning 2 times in row, he said he has a lot of confidence on winning the next race as well. And as you can see, there's like a big smile on his face. So yeah, and the interviewer asked that he is doing well. And win the race, and so that Yusuke Watanabe said, "Thank you for rooting for me. Please keep rooting for the Yusuke Watanabe for the next race as well." This is what was like that. So yeah, so the winner for this race was the Yusuke Watanabe. Though, thank you so much. It was kind of really fun race, and of course. Fun race, but next race will be the ladies class, and next one will be the IA2 Heat 2, and last race will be the IA1 Heat 2 as well. It will be from the afternoon after lunchtime. I hope you enjoy watching the race together, and we have 3 more races to go. Okay, I will come back later. I will see you soon. Thank you. Ciao. 2022第7戦スゴータ本大会大会会長でございます株式会社スゴー代表取締役社長の遠藤航でございます。暫定表彰をお手伝いをいたしますのはスポーツランドスゴーレースクイーン金子樹里伊勢育美でございます。それでは表彰台を獲得されました3選手をお呼びしてまいりましょう。大きな拍手でお迎えください。第3位ゼッケン2番ヤマハファクトリーレーシングチーム富田俊樹選手。第2位ゼッケン3番チーム川崎 R&D 大塚千尋選手そして見事連勝2連勝ゼッケン4番優勝ヤマハファクトリーレーシングチーム渡辺裕介選手おめでとうございます。それでは表彰台の選手にはプレゼンターの遠藤社長より D.I.D リブトロフィーが贈られてまいります。まずは第3位の富田選手おめでとうございます。そして第2位の大塚選手おめでとうございます。そして有言実行のまずは1勝目渡辺裕介選手地元勝利おめでとうございます。それではここで写真撮影を行ってまいります。ライダーの皆様は D.I.D のトロフィーリムを高々と掲げて正面にご注目ください。フォトセッションです。
でしょうか。ありがとうございました。続きまして3選手にはスパークリングワインボッテガゴールドが贈呈をされてまいります。また優勝されました10.4番の渡辺裕介選手には優勝の副賞としてボッテガミニの目録が贈呈をされてまいります。さあそれでは優勝の渡辺選手にボッテガミニをお渡しいたしまして、それではですねボッテガによるフォトセッションも行ってまいります。今一度正面にご注目ください。ありがとうございました。それではプレゼンターの工藤社長、そして次のレースチームはごコーナーをいただきますようにお願いいたします。ご協力ありがとうございました。さあそれでは一旦ですね準備をさせていただきまして、スパークリングファイトに向かってまいりましょう。さあそれではゴールドリブン、そしてブロンズシルバーのリボンを決定させていただきまして、それでは3選手準備はよろしいでしょうか。それでは参りましょう。シャンパンファイト。改めましてご紹介いたしましょう。第3位富田俊樹選手、第2位大塚千代選手、見事優勝は渡辺裕介選手でした。おめでとうございます。以上をもちまして D.I.D 全日本モトクロス選手権シリーズ2022第7戦相撲大会 IA1 クラスヒート1暫定表彰式を終了いたします。ありがとうございました。What drives me is being able to do what I love, which is racing dirt bikes, and have that be my job. What drives you?今回はこちら2020年にモデルチェンジされたホンダ CRF250L です。公道でも走れるオフロードバイクって比較的もったりした印象があると思うんですけど、この CRF250L はミラーとかもすごいスッキリしてて、見た目がねものすごくかっこいいなと思います。でまた私身長が162センチなんですけれども、またがってみると足つき性見てください。ベタつきなんですよ。162センチの方だったら足がベタつきなので安心して走れるなっていう印象です。で今回ね公道とオフロードと実際乗ってみたんですけど、ポジション見ていただきたいんですけど、
結構ねハンドルが高い位置にあるかなって思うんです。でこれが公道だとそんなに気にもならなく走れるんですけど、モトクロスコースとか林道だとちょっと前が上がりすぎてるかなっていうのが気にはなるんですけど、でもそんな抵抗なくコース走れるかなって思いました。シートの幅もすごい広くて安定性がしっかりあって、角に座りやすくてコーナーリングがものすごくしやすいなっていう印象でした。でまたタンクがすごいスリムなんですよ。でも容量も 7.8 リットル入ってたくさんガソリン入れることができるので長距離走行も安心やと思うんですけど、これが実際すごいニーグリップしやすくて力も入れやすくコーナーリングが非常にしやすいなという印象でした。このバイク公道で走ってると小さい R だと非常に曲がりやすいんですけど、大きい R だと少し切り込みが激しいなっていう印象だったので、その点注意して走ってもらえるとすごい安心して走行することができるんじゃないかなと思いました。でまた林道とかオフロードコース、土の上だと逆にこの切り込みの速さがすごいコーナーリングしやすくて非常に乗りやすいバイクだなと私は感じました。でもね、一番私がこのバイクに乗ってすごい驚いたのがクラッチがすごく軽いんですよ。でこのクラッチすごく軽いのでシフトアップシフトダウンがものすごく楽ちんで長距離走っててもしんどくないやろうなっていう印象です。でまたこういう土の上走ってても本当のモトクロッサーみたいなクラッチでもう本当にびっくりしました。そしてですね、このフロントサスペンション動きを見てもらいたいんですけれども、すごいね吸収するんですよ。公道でデコボコしたところはあんまりないのでこの良さがそこまで大きく分かることはないかなとは思うんですけど、でも乗ってて非常に楽やし、実際こういう林道とかオフロードコースを走ってみると小さなギャップだったりっていうのをものすごく吸収してくれるので、もうそのままの勢いでコーナーリングしていけるので、これだったらちょっと楽しみながら走るようなレースだったら全然いけるんじゃないかなっていう印象でした。またスタンディングなんですけど、公道だとね立つことないと思うんですけど、こういう林道とかオフロードってやっぱり基本立ち姿勢が必要になってくると思うんですが、そのフォームもすごく取りやすくて窮屈じゃないというか、自然とこうなるようなそんな作りになっていて、ものすごく安心して乗れるなっていう印象です。ちょっとねこのステップ見てほしいんですけど、ワイドになってますので足を乗せるのもすごい乗せやすくて立ちやすく、フォームとかもすごいしやすい感じになっています。でオフロードだと足をねこういう形に持っていくことが多いんです。でこうすることによって下にこの斜め下に力が加わることによってより一層グリップするような仕組みになるんですけど、このマシンはそういうところも考えられて作られているステップになっています。メーターなんですが、ギアが今何速かっていうのと燃費の平均アベレージとガソリンどれだけ入ってるか全部モニターで確認できるようになってます。でこのねギアすごくいいなって思って、公道だったらそんなにギア何速かなって確認すること少ないと思うんですけど、私だけかもしれないんですが、実際こうやってコースを走ってると今何速やったのかっていうのが分からなくなる時があるんです。なんでパッと見た時に今2速やなとか3速やなって確認することによって非常にスムーズにコースを周回することができるんじゃないかなと思います。このバイクなんですけど ABS がついていますので、公道だと安心して走行することができるんですけど、オフロードの時はなんと ABS 解除することができますので、どちらのシーンに合わせても安心して走行することができるようになっています。エンジン特性なんですけど、実際走ってみてすごい低速にパワーがあるなという印象でした。なので公道だったら1、2、3でストレートが長くなってくると4速ぐらいでアクセルを全開にしすぎずに少し開けてあげるぐらいの方が気持ちよくより走った感が出て楽しいバイクやなっていう印象でした。
でこういう林道とかオフロードも一緒で、そんなに高く上げるよりは低速を大事に走ってあげた方がスムーズに走れるバイクになっていましたので、こういう、ね、オフロードだと小さい R になってくるとなんかこの気持ち的に止まりそうだなって感じることがあると思うんですけど、逆にそういうところがあんまりなくて、小さな R、もっと小さな R、全然安心して走ることができるバイクになってました。でも低速だからといってパワー感がないのではなくて、みんなと並走して走る分にも全然劣らないぐらいパワーのある楽しめるようなエンジン特性になっています。なんとですね、今回フレームが新設計されています。スチールのフレームとなっていまして、こういうオフロードとかでも十分に耐えれるだけの剛性をつけて、なおかつしなやかに走りやすい設計となっています。でフレームとかこの辺のスイングアームとかいろんなパーツ類含めてトータルで4キロ軽くなっていますので、非常に乗った感じも軽さが出てて、こういう取り回しがすごいしやすいマシンになっています。なのでワインディングとかのこの切り返しも非常に気持ちよくできますし、なおかつオフロードコースとか林道に行った時もコーナーリングに対してちょっと石ころがあったから避けようみたいな時も安心してこうバイクを寝かすことができて、すごい扱いやすいバイクになっています。実際オフロードコース、モトクロスコース走ってみたんですけど、もう率直にすごい乗りやすいバイクでした。足つき性も非常に良くて、エンジン特性も低速がすごいパワーがあるので安心してコーナーリングすることもできますし、パスもすごい吸収してくれるのでギャップとかの対応も安心して任せられる、本当に乗りやすいバイクになっていますので、排気量がね250っていうことで女性の方とかちょっと大きすぎるかなって構えてしまうかなと思うんですけど、気にしなくて大丈夫だと私は思います。むしろこれぐらいの排気量の方が周りのね大きいバイクっていっぱいいると思いますので、それに負けない、こんだけ大きいんだからみんなどいてよみたいな、そんなイメージで走行することができるので、女性の方は逆にこういうバイクに乗ってもらって林道とかオフロードコース楽しんでもらえたらなと思います。なんでこのバイクね、公道乗ってきてそのままいろんなものをこうナンバープレートだったりとかを外して実際にコースを走ることができるので、ちょっと気分転換に公道だけじゃなくて土の上を走りたいなっていう時にはもってこいやし、実際にこのままレース出れるんであればエンデューロとか全然いけるんじゃないかなと、小さな草レースとかでも十分楽しめるようなそんなバイクになっていますので、私も機会があればそういうところに参戦してみたいなって実際に思えるような、そんな素敵なバイクでした。What drives me is winning. The goal is always to win championships. I know I have the capabilities, the talent, and the team behind me to do that. Been focused on work on the bike. My training's been good. Supercross was good for us, and into outdoors, and let's go win some races.安代俊二のトンネルインプレッション、山の MT-10SP ですけれども、数あるネイキッドバイクの中で、このバイクがなんていうんですかね、一番その最新テクノロジーをいっぱいこうつぎ込んでる、ハイスペックなバイクだというふうに言ってもいいと思います。まずエンジンがスーパースポーツの R1 のエンジンを採用しているということですよね。元は200馬力近いエンジンなんですけども、それをそのネイキッド用に街中でも乗りやすいように、エンジン特性を改良して楽に走れるようになってます。でそれでいて、その気になれば結構がっちりパワーも出ますし、さっきとガンガンに攻めることができるバイクです。でそんなパワフルなエンジンがいいのっていうふうに思われる方もいっぱいいると思うんですけども、そこまでねパワーは正直いらないかなと思うんですけども、その気になれば走れると、何ですか、余力があるっていうのかな、そういう意味では、限界も試せるしっていうことで、いろんな走りができて、それはそれで楽しいんじゃないのかな。
その一方で例えば街中、これはエンジンモードスイッチがあって、いろいろこう変えられるんですけども、レイとかスイートだったかな、モードをチョイスすれば、街中も特にスーパースポーツのエンジンってアクセルの開き始めはすごくピックアップが鋭すぎて疲れやすいんですけど、このバイクはそのあたりはうまく調教されていて、街中でもこう開くのしてるっていうのがやっぱりこれも電子制御の進化かなというふうに思います。あと、このバイクは SP ですけれども、スタンダード MT10 もあるんですけど、一番の差はやっぱり電子制御が満載されていて、価格差は30万ぐらいなんですけど、トラクションコントロールとか、あと、ABS も当然ついてますし、あとウィリーコントロール、あとね、オートクルーズっていうんですかね、高速道路でも、アクセルに触らなくて、ボタンのアップダウンだけでスピードが細かく調整できて、それでスピードを維持して走ることもできて、それで実際これ高速道路で、東名でテストしたんですけど、想像以上に使えるんですよね。でボタンを押して、例えばスピードを上げようとした時に、1キロ2キロっていう単位でスピードをじわじわっと上げていけるんで、本当にね、なんていうんですかね、もともとフライバイワイヤーですけど、その辺の調教がすごくよくできていて、その技術の進化はすごいなというふうに思いました。あとスタンダードと SP の、価格差の大きな要因の一つがサスペンションなんですけれども、 SP は前後サスペンションがオールユニットがついてます。で実際走るとすごく動きが滑らかで、細かいギャップの修正もいいですし、高速を走っても当然そのモードに合わせてサスペンションの一気にも変わるので、そのあたりもですね、連動しててすごく、ユーティリティが高いというかいいなと思います。ですから電子制御とサスペンション、これが違うんですけど、30万という価格差はむしろ安いぐらいなんじゃないのかなというふうに思います。あとデザインなんですけど、MT シリーズっていうのがいっぱいあるんですけど、その中でその頂点にいるのはこの MT10 なんですけど、このバイクだけなんていうんですか、いかついんですよね。機械的なというかロボコップ的なっていうんですかね、そういうカクカクしたイメージで、古い年代からするとどうよっていう気もするんですけど、若い世代というか人たちには結構人気を博しているというふうな話は聞いています。ただね乗ってしまうと自分からは言えないので、ただ実用性っていう意味ではもうすごくよくできているバイクなので、ちょっとアピールしたい人にはいいかなというふうに思います。あとライディングポジションなんですけど、アップハンでシートがねこのクラスにしてはちょっと高めの 825mm で、シート高自体は高いんですけど、2グリップ部が、フレームの幅が狭められているので、割と足つき性はいいです。でハンドルは、若干アップとまではいかないんですけど、一文字に近い感じ。あとメーターがデジタルなんですけど、その辺もやっぱり最新テクノロジーというかそういう雰囲気が漂わせているんだけど、デザイン的に表示がすごくちっちゃいので、そのあたりは好き嫌いが分かれるかなと。若い人たちには、これは、ごく当たり前のというか受け入れやすいところかもしれないんですけど、割と年齢が高い人たちにとってはもっとシンプルにしてくれてもいいのかなというところではありますよね。ヤマハの MT-10SP ですけれども、このバイクはやっぱりこのクラスのネイキッドの中にあって一番運動性能がいいですし、あと価格のこともありますけれども、マシンのその仕上がりもすごく上質なもんだと思います。上質っていうことでいうと、割と年齢層の高い方にもいいと思いますし、あとデザイン的にはね若干前衛的な部分もありますので、そういう意味では若い人たちにも合うのかなと。ただあれですよね、問題は200万円ちょっとする価格っていう、そのあたりをどう判断するか。物に対するそのバリューとしては高くはないと思うんですけども、そのあたりをですね経済的にちょっとね余裕がある、ちょっと頑張ってみようかなっていう人に対してはすごく向いているバイクかなというふうに思います。
What drives me is I get to wake up every day and do what I love, and that's racing dirt bikes. But deeper than that, I love that competition and I love to win, and that's what always keeps me coming back for more. What drives you? These tires come alive on the circuit. Descended from racing slick tires, these tires were born to satisfy your instinctive drive for speed. Thanks to advanced technology refined through countless races, these tires grasp the road with a powerful grip even as they zoom past. Built and rebuilt time and time again. Never slowing down. All in the singular pursuit of power. Until at least these tires attain the potential to go toe-to-toe with any racing tires out there. It is now possible to ride with both power and grace. A street tire unlike any that has come before, equipped with the high technology of a racing tire. Street tires that come alive on the circuit. SportMax Q5. What drives me is being able to do what I love, which is racing dirt bikes, and have that be my job. What drives you?
What drives me is winning. The goal is always to win championships. I know I have the capabilities, the talent, and the team behind me to do that. Been focused on work on the bike. My training's been good. Supercross was good for us and into outdoors, and let's go win some races.今回はこちら2020年にモデルチェンジされたホンダ CRF250L です。公道でも走れるオフロードバイクって比較的もったりした印象があると思うんですけど、この CRF250L はミラーとかもすごいスッキリしてて、見た目がねものすごくかっこいいなと思います。でまた私身長が162センチなんですけれども、またがってみると足つき性見てください。ベタつきなんですよ。162センチの方だったら足がベタつきなので安心して走れるなっていう印象です。で今回ね公道とオフロードと実際乗ってみたんですけど、ポジション見ていただきたいんですけど、結構ねハンドルが高い位置にあるかなって思うんです。でこれが公道だとそんなに気にもならなく走れるんですけど、モトクロスコースとか林道だとちょっと前が上がりすぎてるかなっていうのが気にはなるんですけど、でもそんな抵抗なくコース走れるかなって思いました。シートの幅もすごい広くて安定性がしっかりあって、角に座りやすくてコーナーリングがものすごくしやすいなっていう印象でした。でまたタンクがすごいスリムなんですよ。でも容量も 7.8 リットル入ってたくさんガソリン入れることができるので長距離走行も安心やと思うんですけど、これが実際すごいニーグリップしやすくて力も入れやすくコーナーリングが非常にしやすいなという印象でした。このバイク公道で走ってると小さい R だと非常に曲がりやすいんですけど、大きい R だと少し切り込みが激しいなっていう印象だったので、その点注意して走ってもらえるとすごい安心して走行することができるんじゃないかなと思いました。でまた林道とかオフロードコース土の上だと逆にこの切り込みの速さがすごいコーナーリングしやすくて非常に乗りやすいバイクだなと私は感じました。でもね一番私がこのバイクに乗ってすごい驚いたのがクラッチがすごく軽いんですよ。でこのクラッチすごく軽いのでシフトアップシフトダウンがものすごく楽ちんで長距離走っててもしんどくないやろうなっていう印象です。でまたこういう土の上走ってても本当のモトクロッサーみたいなクラッチでもう本当にびっくりしました。そしてですねこのフロントサスペンション動きを見てもらいたいんですけれども、すごいね吸収するんですよ。公道でデコボコしたところはあんまりないのでこの良さがそこまで大きく分かることはないかなとは思うんですけど、でも乗ってて非常に楽やし、実際こういう林道とかオフロードコースを走ってみると小さなギャップだったりっていうのをものすごく吸収してくれるので、もうそのままの勢いでコーナーリングしていけるので、これだったらちょっと楽しみながら走るようなレースだったら全然いけるんじゃないかなっていう印象でした。またスタンディングなんですけど、公道だとね立つことないと思うんですけど、こういう林道とかオフロードってやっぱり基本立ち姿勢が必要になってくると思うんですが、そのフォームもすごく取りやすくて窮屈じゃないというか自然とこうなるようなそんな作りになっていて、ものすごく安心して乗れるなっていう印象です。ちょっとねこのステップ見てほしいんですけど、ワイドになってますので足を乗せるのもすごい乗せやすくて立ちやすくフォームとかもすごいしやすい感じになっています。でオフロードだと足をねこういう形に持っていくことが多いんです。でこうすることによって下にこの
斜め下に力が加わることによってより一層グリップするような仕組みになるんですけど、このマシンはそういうところも考えられて作られているステップになっています。メーターなんですが、ギアが今何速かっていうのと、燃費の平均アベレージとガソリンどれだけ入ってるか全部モニターで確認できるようになってます。でこのねギアすごくいいなって思って、公道だったらそんなにギア何速かなって確認すること少ないと思うんですけど、私だけかもしれないんですが、実際こうやってコースを走ってると今何速やったのかっていうのが分からなくなる時があるんです。なんでパッと見た時に今2速やなとか3速やなって確認することによって非常にスムーズにコースを周回することができるんじゃないかなと思います。このバイクなんですけど ABS がついていますので、公道だと安心して走行することができるんですけど、オフロードの時はなんと ABS 解除することができますので、どちらのシーンに合わせても安心して走行することができるようになっています。エンジン特性なんですけど、実際走ってみてすごい低速にパワーがあるなという印象でした。なので公道だったら123でストレートが長くなってくると4速ぐらいで、アクセルを全開にしすぎずに少し開けてあげるぐらいの方が気持ちよくより走った感が出て楽しいバイクやなっていう印象でした。でこういう林道とかオフロードも一緒で、そんなに高く上げるよりは低速を大事に走ってあげた方がスムーズに走れるバイクになっていましたので、こういう、ね、オフロードだと小さい R になってくるとなんかこの気持ち的に止まりそうだなって感じることがあると思うんですけど、逆にそういうところがあんまりなくて小さな R、もっと小さな R、全然安心して走ることができるバイクになってました。でも低速だからといってパワー感がないのではなくて、みんなと並走して走る分にも全然劣らないぐらいパワーのある楽しめるようなエンジン特性になっています。なんとですね、今回フレームが新設計されています。スチールのフレームとなっていまして、こういうオフロードとかでも十分に耐えれるだけの剛性をつけて、なおかつしなやかに走りやすい設計となっています。でフレームとかこの辺のスイングアームとかいろんなパーツ類含めてトータルで4キロ軽くなっていますので、非常に乗った感じも軽さが出てて、こういう取り回しがすごいしやすいマシンになっています。なのでワインディングとかのこの切り返しも非常に気持ちよくできますし、なおかつコース走ってみたんですけど、もう率直にすごい乗りやすいバイクでした。足つき性も非常に良くて、エンジン特性も低速がすごいパワーがあるので安心してコーナーリングすることもできますし、パスもすごい吸収してくれるのでギャップとかの対応も安心して任せられる本当に乗りやすいバイクになっていますので、排気量がね250っていうことで女性の方とかちょっと逆にこういうバイクに乗ってもらって林道とかオフロードコース楽しんでもらえたらなと思います。なんでこのバイクね、公道乗ってきてそのままいろんなものをナンバープレートだったりとかを外して実際にコースを走ることができるので、ちょっと気分転換に公道だけじゃなくて土の上を走りたいなっていう時にはもってこいやし、実際にこのままレース出れるんであればエンデューロとか全然いけるんじゃないかなと、小さな草レースとかでも十分楽しめるようなそんなバイクになっていますので、私も機会があればそういうところに参戦してみたいなって実際に思えるようなそんな素敵なバイクでした。What drives me is I get to wake up every day and do what I love, and that's racing dirt bikes. But deeper than that, I love that competition, I love to win, and that's what always keeps me coming back for more.
八代俊二の本音でインプレッション YZF-R3 のインプレッションです。現行の R25 の2気分的な存在のマシンです。このバイクの特徴は排気量が320に上がっていることと、あとルックスですね。特にフロント周りですけども、兄貴分の R1 とか R6 そのシリーズに寄せてあります。もうかなり鋭くなってかっこよくなりましたね。で実際走ってみると、エンジンが320になったということで低速のトルクがですねだいぶ熱くなりました。で法定速度の60キロだと6速で3500回転ぐらいの回転になるんですけども、割とその回転でもギアを変えずにそのままアクセルのオンオフだけで加減速ができるぐらいの中低速の力強さがあって、2号だったら多分シフトダウンしないとちょっとねかったるさを感じるんでしょうけども、 R3 だとそのあたりは余裕を持ってアクセルのオンオフだけで走れるっていうのはだいぶ変わったなというふうに思いました。あと、実際街中走ってみるとシートがねまず結構柔らかいんですよね。肉厚で、これでまず乗り心地がいい。であと足つき性もいいということで、あとライディングポジションもコンパクトですよね。でポジションもねシートとハンドルの距離が短いというかコンパクトなんで、すごく肩にも負担が来ないし、かといって腰にも負担来るわけでもないんで、自然な形でずっと乗ってられるんで、すごく楽っていうか疲れないなっていうふうに思いました。あと前後サスペンションなんですけども、すごく動きがスムースで走れる汎用性の高いバイクだなというふうに思いました。で一方サーキットなんですけど、レブリミットまで回そうと思うとちょっと上の方でかったるさを感じるんですけども、7000ぐらいからすごく力強くなってきて、8000、9000、1万、1万1000ぐらいまではもうギューンっていう感じで回るんで、すごく勢いよくなんですか、リズムに乗って走れるというか力強く走れます。夏はすごく路面が綺麗なのであんまり分かりにくいんですけど、以前R25 でものすごく路面の荒れてるサーキット走ったことがあって、その時も他のメーカーのバイクが路面荒れてる嫌だなっていうところでも R25 はもう全開でそのままね気にせずに、もう自分がマシンに荷重かけるだけで全然躊躇せずにアクセル全開のままいけたっていうことがあって、それの兄貴分に相当するバイクなんで、ナスモータースポーツランドで走ってもすごく旋回力の高さを感じましたので、そのあたりの旋回力の良さっていうのは、伝統として引き継いでるんだろうなっていう感じはしました。あとブレーキなんですけど、フロントブレーキはシングルなんですが必要にして十分の効きですよね。もともと車重が軽いということもあって、このクラスだとシングルディスクでも十分耐えうるというか、オーバーヒートすることもありませんし、でタッチも変わらないんで、かなりハードに走り込んでも問題なく走れると思いました。一般道からサーキットまでこれといった不満がないんですよね。なので、バイクに乗ってる初心者からですね、ベテランの人たちにも幅広いユーザーに勧められると言えると思います。で唯一ねと思うのは排気量が320っていうことで車検が必要なんですよね。そこをどう思うかっていうところじゃないでしょうかね。ただそれ以外の部分では一切ストレスを感じない、すごく完成度の高いいいバイクだと思いました。What drives me is being able to do what I love, which is racing dirt bikes, and have that be my job. What drives you?
These tires come alive on the circuit. Descended from racing slick tires, these tires were born to satisfy your instinctive drive for speed. Thanks to advanced technology refined through countless races, these tires grasp the road with a powerful grip even as they zoom past. Built and rebuilt time and time again. Never slowing down. All in the singular pursuit of power. Until at least these tires attain the potential to go toe-to-toe with any racing tires out there. It is now possible to ride with both power and grace. A street tire unlike any that has come before, equipped with the high technology of a racing tire. Street tires that come alive on the circuit. SportMax Q5. What drives me is winning. The goal is always to win championships. I know I have the capabilities, the talent, and the team behind me to do that. Been focused on work on the bike. My training's been good. Supercross was good for us and into outdoors, and still win some races. What drives me is I get to wake up every day and do what I love, and that's racing dirt bikes. But deeper than that, I love that competition and I love to win, and that's what always keeps me coming back for more. What drives you?
この無料ライブ中継は D.I.D、 ホンダ、ヤマハ、ブリヂストン、ダンロップ、RS 大輝各社のご協力により配信しています。時刻は12時50分を回りました。ここからはレディースクラスからお送りしていきます。実況は私カノンと、そして解説には全日本モトクロス選手権レディースクラス2015年度のチャンピオンを獲得、そして女性初となります国際 A 級ライダーの安原さやさんをお迎えしております。さやさん、よろしくお願いいたします。お願いします。ということでですね、今日の気温はだいたい、最高気温なんと22度、そして最低はねなんと9度なんですけれども、今19度、だんだんと暖かくなってきます今日の朝は結構寒かったんですけどしてる状況なんですけれども、今日ですね、なんと第3戦からコースレイアウトが変わっているこのスポーツランドスゴなんですが、今回こちらのコースどういう風に変わったんですか？そうですね、すごい大きなジャンプが何個かあったんですけれども、それがちょっと半分ぐらいに減っているみたいで、ハイスピードコースっていうんですかね、結構開けっぱなしで全体走れるようなそんなレイアウトになっていますので、アクセルガンガン開けれる人が早いんじゃないかなって思いますね。けれども、ポイントランキングちょっと見ていきたいと思います。今回の一番の見どころはやっぱりチャンピオン争いですね。そうですね。もうこの他の IA2 クラスであったり、IA1 クラスはもう本当にチャンピオン決まってるんですけども、このクラスだけが本当最終戦に持ち越されたっていうところで一番美味しいそうなんじゃないですかね。そうですよねなかなか面白い展開になってるなっていう印象で、4人ですね、チャンピオン。朝の走りを見てなんか期待したい選手だとか。そうですね、タイム見てますと小野選手が、いいタイム出してるなっていうのが印象的だったので、今回はそうですね。で今大会ですね、なんと、今日でこのレースでこの一戦でもうチャンピオンが決まるという状況なんですが、一番注目すべきは久保愛菜のランキングなんですね。ポイント、彼女が久保愛菜が4位以上であれば、なんとチャンピオンになれるっていう状況なんですね。で本田七海が優勝、そして久保愛菜が例えば4位とかっていう状況であれば、本田七海が優勝っていうそういう風になってくるんです。そうですね。なので本当に久保愛菜が6位であれば、そして小野と河合がチャンピオン、そして久保愛菜が6位であればその小野かもしくは河合がチャンピオンっていう、なんか本当に久保愛菜の順位によっては本当にどうなるかわからない、そうですね、っていう感じなんですけども、やっぱ、今のところですね、やっぱり久保愛菜は4以上になればチャンピオンということではありますが、現在ですね、久保愛菜は今のところそうですね、第5戦と、そして第5戦と第4戦のヒート1を今制しているウィナーっていうことなので、そうですね、今のところ4位以上を取る可能性としてはどう見てますか？何もなければ4位以上は確実かなとは思うんですけれども、でもレース恐ろしいのが何があるかわからないのがレースですので、今のところ1位ということで、そしてですね、コメントにもあります、本田選手頑張れというコメントもありますが、そうなんです、本田選手はですね、前回行われました第6戦の方で、なんと河合選手と最後のですね、本当チェッカーフラグ振られる手前でなんとクラッシュあったんですよね。そうですね。で前回のオフビもそうだったんですけれども、今回のフィニッシュラインの白線が、私ちょっと今さっき見てきたんですね、ちょっと、不調子だったかなっていう状況だったんですけれども、河合愛菜選手第6戦でなんと今季初となります優勝を飾りまして、今本当にノリに乗っているライダーでもありますので、やっぱさすがですね、去年までの2年間そうですいやもうですね、IA2 なんかでもですね、今本当にゲストライダーなんかでそうですね、盛り上がってますね。そうですよね
そうなんですけれども、はい、ということでですね、前回行いました本田七海がですね、本当に2位取ったのかどうだったのかっていう分からない状況で、本当に2位取ったのかどうだったのかっていう分からない状況で、前回は2位というそのフリー走行で箕浦美優選手は、なんと今16歳、この中でいうと本当にクラス別されてないじゃないですか。そうですね。IA2 であったり、IA1 っていうよりかは本当レディースだけの本当まとめなので、本当にいろんなライダーたちが本当に見れるこのそうですよね、スタートするという感じなんですね。やっぱりこのコースは右側一番いいと。そうですね、やっぱIA とか見てても一番インの人が出る傾向に強いので、この選択はすごい賢い選択だなと思いますね。確かにその IA1 の I2 か、J ウィルソン選手も今、久保マナがおります、一番右にいましたものね。そうなんですね。そうなんですね。ということです。皆さんもたくさんのコメントありがとうございます。やっぱりこういうコメントっていうのは後からライダーたちって自分の走りを見るもんで、次々とライダーたちがコースの方に上がっていきますけれども、今のコースコンディションっていうのはそうですね、なんか私、スゴーって言ったらすごいボコボコに荒れてレールも深くなってっていう印象だったんですけれども、なんかちょっと今日ここに来るまでにコースサイド歩きながら来たんですけれども、そこまでなんか大きく荒れてないのかなっていう印象だったので、85cc とかはすごい走りやすいコンディションじゃないかなと思いますね。もうこの前回直前に行われました IA2 であったり IA1、そのクラスが行われてもその私っていうのは別にそこまで対してレディースクラスには影響していないよっていう感じなんですか？と思いますね。スゴーって割とステップするぐらいのレールがすごい続くんですよ。でもこうやって今見てますとそこまで深くないのかなっていう印象でありますので、そんなに影響はしないんじゃないかなと思いますね。そうなんですね。で今回ですねコースがですね、2箇所変わったとのことなんですが、4コーナー目のですね、テクニカルセクションらへんのですね、いわゆるそのスネークセクションと言われているところのその4コーナー目がですね、なんとすごくなんか広くなったみたいですね。そうなんですよ。そうすることによってすごい速いスピードで入ることができるから、よりなんかスピーディーにテクニカルになったっていうことなんですね。やっぱターン4がスピードが乗る分、このターン5っていうのが比較的急な角度で曲がってるんですよ。でそこのジャンプが少し前と比べたらジャンプになってますので、そういう意味ではすごい難しいですよね。スピード乗せていてちゃんと落とさないとこのジャンプがすごい怖い形で飛ぶようなことになってしまいますので、非常にこう一見なんかフラットですごい走りやすそうだなっていう見えるようなコースコンディションにはなってるんですけれども、かなり難しいテクニカルなコースなんじゃないかなと私は思いますね。しかもヨーロピアンセクションなんかでは、本当に一つのストレートができたそうですね。そうすることによってもより乗り取りの速いそんなレース展開になるといいますか。そうですね。ヨーロピアンの今回はですねレディースクラスは15分プラス1周でこの一つのレースだけでですねチャンピオンが決まるというそんな状況ではありますけれども、どうですか今画面の中にいらっしゃるライダーたちで、今こんな感じかな、ちょっとリラックスしてるかなみたいな、なんかそういうの見受けられますか？いやどうですかね。でも皆さんちゃんと念入りにコース見てるなっていう印象がありますので。そうなんですね。やっぱ今回のチャンピオンをかけた戦いとしては転倒っていうのは絶対 NG ですからね。もう15分ですからね。そうですね。なんで転倒しないようなラインを選んでるんじゃないかなと思いますね。これでもう本当に転倒なんか一度でもしてしまえば、やっぱりこの15分っていうのはすごくスーパースプリントですから、そうですね。ちょっとその一つのミスがかなりの致命傷になってしまうから、特にこの、チャンピオン争いをしているトップ4のライダーにおきましては、もう絶対にノーミスで。そうですね。前回特に本田七海選手は前回ちょっとゴール間際でですね転倒がありましたから、彼女は今回もかなり気を引き締めてきていると思いますから、そうですね、期待したいですね。昨日も夕方私もコースウォークしてたんですけど、彼女見ましたので、気合入ってるなって思いますね。結構前日の夜なんか、夕方わかんないですけども、ライダーたちってコース歩くんですね。そうですね。割と歩いてるライダー多いと思いますね。なるほど。やっぱそういう歩いてる中で、そういうなんかその路面の状況、硬さであったり、遭遇してですね、もう思わず声かけちゃったんですけれども、彼女はですね大阪この名物あるじゃないですか。やっぱ好きだそうで。そうなんですね。もうなんか余裕っていう表情でした。
わかんないですけど、もうスタートよく行きたいっていうふうにも話していましたし、やっぱ楽しく走りたいっていうふうにも話していましたから、はい、もちろん皆さんそうなんでしょうけれども、で前回行われました、レースからですね、2週間経っていると、でそこから2回このスポーツランド総合では練習したみたいなんですけれども、練習に来たんですね、実際に。それって多いんですか？そんなもんなんですかね。そうですね、ここ多分土日しか走れないんじゃなかったかなと思いますので、2回って言ったら隣が10番の、こちらは、箕浦美優ですね、今回2番手を走っておりました。そして4番ね、これで見たら真ん中より少しイン側ですかね。はい、そうですね。今日の、行われました予選の方では本田選手は4番手だったんですけれども、意外とちょっとスタートします。5秒前、このレースですね、いろいろ見れそうですね。そうですね、ある意味ランキングが関係ない分気持ちが楽なのかもしれないですけどね、やっぱ16歳ですからイケイケどんどんで走ってほしいですね。そうですね。はい、ということでですね、今現在はトップに箕浦美優、そして2番手に河合愛香、で、モトクロスすごい並びますかね。もしかしてすごい入りますね。すごいですね。すごいなとコーナー前すごい入りますね。すごいですね。すごいなとコーナー前にですね侵入したこの箕浦美優が今現在トップに立ちました。今一番手争い成績上げたいですね。上げたいですよね。どうですか、3番の。そうですね、久保選手落ち着いて走ってるなっていう印象でありますので、このままゴールすれば無事シリーズチャンピオンですもんね。そうですね、今ですねコメント欄でもかほちゃん頑張って、本田選手頑張って、それからいろいろですねキャッと思いますからね。特にこういうレースって、なんか自分のお気に入りのライダーを見つけた、その上でやっぱ見ると面白くないですか？いや、それはね、やっぱ熱が入りますから面白いですよね。そうです。今ですね、10番と3番のこのぶつかり合い、久保愛菜と箕浦美優ですね。今久保愛菜が箕浦美優を抜いて2番手に浮上してきました。いやそれでもですね、この上位陣の中で箕浦美優頑張ってるの相当すごいですよ。すごいです。頑張ってるの相当すごいですよ。すごいですよね。3番手に落ちたとはいえど2番手を走ります久保愛菜がですね4位以上であれば彼女がチャンピオン、今シーズンチャンピオンになりますから、これは彼女も気合い入ってますよね。そうですね。でもこのままいけば大丈夫かなと思うんですけれども、いや本当に全体的にすごく落ち着いているような走りに見えますけれども、でこの10番すごい速さですね。この駆け巡っていくこの久保愛菜、もう全員ホンダで何事もなければと思います。はい、ということでですね、残り2分とそれから1周となりました。2番手は瀬尾柚月という状況となっております。今2本を切りました。さあこの戦い、久保愛菜がですねそういう順位となっております。久保愛菜がですねそういう順位となっております。そして本田成美が今迫る、小野いろはに迫る、今テールトゥノーズか。さあ今コーナーを内側からというところでありますが、今ちょっと差がついてきましたね。今ですね11番手、そして10番手、8、7、6と今追い上げていっているこの本田成美がやはりすごい実力者だというところですね。やっぱりこのゼッケン番号が去年の10位にやっぱ比例しますから、本田成美2番手ということは去年のシリーズランキングでいうと2位になるんですね。本田でということで今3番本田七海が今抜いてですね、先ほど今小野いろはがランキングを落とし、本田七海がですね今浮上してきました。さあ残るところ彼女はですね負けられない、絶対に勝つ、そんな気持ちが伝わってきます。リラックスしているというよりかもう本当にこの次のこのラップにですねかけているというそんな姿に見えますが、現在画面を捉えておりますのはゼッケン番号1番の河合愛香。彼女は速い、現在1番手2分12秒515、そして2番手走っております、こちら10番の箕浦美優との差は3秒ですね。彼女は箕浦美優は2分19秒144。いやーすごい、箕浦美優もしこれですこのまま、トップを最後迎えればですねミスがなければ初の表彰台ということになります。そして河合愛菜におきましては彼女は前回ですね初の優勝ウィナーになりましたから、オフロードビレッジの方で、なのでこのまま駆け巡って1位を取ればですねなんと今季2回目となります。
優勝になります河合愛香。やはりペースが上がってきた河合愛香ですね。ちょっとしばらく不調だったっていうのもあったんですけれども、それはいらぬ心配だったみたいですねそしてこちら、おっと小野いろはが本田七海に迫る今4番手争い、4番手争いですね。そしてそうですね、今2番手にいるのが小野いろはになり、そして1番手、例えば河合愛香が1番手になれば今シーズンのチャンピオンはまさかのこのクイーンになる可能性があるという、そんな状況なんですね。今ガッツポーズを出しました河合愛香。もうすぐコントロールラインを通過するという状況でありますが、チェックカー河合、彼女がなんと2番手になりましたね。すごい戦いです。そしてゼッケン番号で彼女にとってもすごくいい経験、そして自信になったんじゃないでしょうか。そして5番手にはですね、ゼッケン番号3番のこちら久保愛菜、彼女はシリーズランキングトップだったんですけれども、現在なんとなんてことでしょう、5番手ということでですね、今回今ですね、私の計算が間違いじゃなければ久保愛菜と河合愛香のポイントが同列になっているとじゃないでしょうか。なんといや皆さんも本当にたくさんのコメントや応援ありがとうございました。スタートも結構応援してもらって、チャンピオンになれました。本当にありがとうございました。おめでとうございます。おめでとうございます。はい、ということで今、この久保愛菜チャンピオンになりました久保愛菜のインタビューが行われました。いや最後チャンピオンになれなかったと泣きながら走っていた。この第7戦では1位を取ったということでウィナーに輝きましたから、来シーズンの走りにも皆さんのライダー走り期待していきたいです。皆さんも応援チャットありがとうございました。レディースクラスの決勝がこちらで終了いたしました。ここまでは実況可能、そして解説は安原さやさんでお送りしてきました。この後は、レディースクラスの暫定表彰式、そして IA2 クラスヒート2をご覧ください。そして見事圧倒的な走りで優勝を飾りましたゼッケンカーの山本様より D.I.D トロフィーリムが贈られます。さあまずはじめに第3位の本田七海選手に山本様より贈呈されます。おめでとうございます。さあ本田七海選手、鋭い追い上げを見せました。この無料ライブ中継は D.I.D、 ホンダ、ヤマハ、ブリヂストン、ダンロップ、 RS 大輝各社のご協力により配信しています。さあ午後のレースはレディースに続きまして IA2 クラスのヒート2の模様をお送りしていきます。午前中に引き続き厚田吉高さんにお送りして解説をお願いいたします。厚田さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあレディースも非常に熱い展開になりましたが、ここから IA2 クラスのヒート2ということで、まあ J. ウィルソンが史上初の完全優勝を果たすのか、そうですね、はたまた波乱が待っているのかどうかというところ、1点になりますか。そうですね、どうでしょう。はい、そうだと思います。はい、まあ、そのあたりを踏まえてヒート1を見てどうでしたか。いやヒート1というかもうリリースでね、もう心がね、はい、疲れちゃって
確かに、はい、安心してすみません影響がまだ引きずってるじゃないですか。完全に声が小さくて、はい、もうやりましょう。じゃあ、何でしたっけ、J さん、J さんね、そう、IS は J ウィルソンの完全優勝か、はたまた、いや、わかんない、もうね、ブローディ話しました、話したら、やっぱ J さん早いと。早いけど、まあ次は抜いたというシーンがありました。もう J さんのね走りを初めて見ましたからね、アグレッシブな走り、リア滑らせてずっと振られてっていうのが今シーズン初めて見ましたから、また見たい。先ほどのヒート1を振り返るとですね、ファステストがこのコノリーの1分53秒893で J ウィルソン上回ってるんですよね。スピードはありますよね。54秒台も10周目でマークをしていて、他6周が55秒台という形でした。J ウィルソンもね、1分54秒692がベストながらも、安定した55秒台をまとめてきたというようなタイム差になりました。やっぱりあそこでね滑って差が開いちゃうと、やっぱブローディのヒート1のタイム差というのは 5.366、はい、ずっとそれでしたもんね。はい、ずっとこれでいきましたので、さあまずスタートから、そしてどういう展開が待っているのか、改めて注目をしていきましょう。そうですね、J さんまたイン側取ってますね。そうですね、 J さん、浅井、これもし J ウィルソンが全勝優勝ということになると、壊れてもう効かなくなっちゃってリタイアしたって言ってましたね。12周目でリタイア。選手がその隣ですね、渡辺亮選手、ヒート1で7位入ってますから、ですね、お兄ちゃん優勝したんでね、ここで弟も頑張ってもらわないと。その隣が横澤選手、横澤は前回の埼玉では2位に入りました。そうですね、で3位西条選手と続きますね。西条選手がね、何気に昨日の予選でフォールショットだったんですけど、ちょっとタイム落としちゃってしまって、そうですね、やっぱり今日オフブロードビレッジで予選落ちたのが影響してて、ちょっとここで硬くなってしまったって言ってましたよね。話をしてみる。Second sports Land SUGO. This is like it's like in Miyagi Prefecture, and this will be the final round. And if we, in this year, in this season, we only have 2 races, and all the races will be finished. Everything will be finished. And yes, thank you so much for your comments here. I already can see the comments here. Paul, Kersey, the ladies racing for money or just sweet potatoes. Oh, I mean, yeah, like they're doing for fun. Like, I mean, for serious, but like it's not for because I think it's for the passion. I think, yeah. And ADP, KP. Oh, so it seems like you're rooting for number 62, aren't you? And 62 is Hirosara Tribune Jarito, and he it's from this rider is from like Thailand, right? Thai. I went to Thai a month ago, and I really enjoyed spending time. Like it was like 1 week or something. I went everywhere. That was kind of a really good place to go. Anyway, so now this race is for 25 minutes plus 1 more lap, and this is a sighting lap, by the way. It's not the real actual race yet. And the previous race we had was like ladies one, and in terms of the ladies, that was like we did not know the champion for this year, but we just knew the new champion was born in this season. Yeah, that was kind of really good one. And then this one was IA2. And do you know the champion? This champion, we already know the champion already. Who is Joe Wilson? He's from Australia. He actually won, I think, 14 times. 14 times. This is the heat too, so it doesn't mean this is our second race we have today. We have the other race. It was like in the morning. That was heat 1, and Joe Wilson the won. He won the race. Yes. However, there is the other new guest rider here, who is Roddy Connolly. He is a New Zealand rider. You know what? Every year, whenever we have the final round, when we have the final round,
guest rider is invited from the overseas. Yes, and last year the guest rider was Jay Wilson from Australia, and now he has been joining all the races for this season. And this year's the guest rider is Brody Connolly. Yes, and we actually have the IA2 Heat 1 in this morning, and let me tell you about the results. Look, what it was like. Sorry. On the top position is the winner is number 16, Joe Wilson, and number P2, number 66 is Brody Connolly, and he actually marked the fastest lap time. It was 1 minute and 53.893 is the lap time that Brody Connolly actually marked, and he was the fastest one. Jay Wilson, in terms of Jay Wilson, it was like 1 second slower than Brody Connolly in terms of the Heat 1. It was Jay Wilson marked like 1 minute and 54.692. And even though Jay Wilson won the race for the Heat 1, Brody Connolly was the fastest one. Isn't it amazing? And this guy is this number 16, Jay Wilson. And do you know how they decide the place where they want to start it? Just in case if you don't know, so this motocross is totally different from road race, you know, right? And fastest rider can decide the grid where they would like to start. So for example, Jay Wilson was the winner for the Heat 1, so Jay Wilson can choose the place where he would like to start. And that is why Jay Wilson is on the left side. Yeah, he's on the left side. And the second fastest one was the Brody Connolly. So that is why he chose the third. Yeah, from the inside. Anyway, this race will start within 30 seconds. Okay, you can see the 30 seconds board on the left side, on the right side of the screen. You can see the board of the 30 seconds, and this race is for 25 minutes plus one more lap. Okay, so green flag was waved. This race will begin. Are you guys ready? This is the final race for the IA2. "15 seconds before All Japan Motocross Championship IA2 Heat 2. This is the final race we have for the IA2 this year. "5 seconds before. Now, it started now. Let's see the rider. Oh, seems like there's one of the riders who had the crash. But let me see which rider can get the whole shot. Seems like number 5 and number 10. Oh my God, these two riders actually got the... Oh, number 10 was Taiga Yanase, and number 5 was Yuya Nakajima. These two riders actually had the crash, unfortunately. Oh my God. Okay, so seems like the rider who got the whole shot is this guy from New Zealand. Number 66, Brody Connolly is on top. Whoa, hold on, seems like that. Okay, still I can just not see. Okay, let me see. Oh my God, the other 2-3 riders got the crash here. 07 and 27. Oh my God. And here we have Noob King may be born in this heat. So on the top position is this guy, number 66, Brody Connolly from New Zealand. He got the whole shot. Congratulations. Okay, still, this race has just begun. We don't know the winner yet, but
Wow. Oh my God. So I will tell you, in terms of the speed, Brody Connolly was the fastest one in the heat 1. So Jay Wilson this heat 2 is all about this Jay Wilson or versus VS like Brody Connolly and stuff. And these two riders is oh my God, 3 seconds faster than other Japanese people. These Jay Wilson from Australia, Brody Connolly from New Zealand, they are faster than, 3 seconds faster than other Japanese riders. Oh my God. I just cannot believe 3 seconds is of course, because oh wow. Seriously, I really did not expect something. I didn't think this final race will begin like this, because Jay Wilson from Australia, he sometimes could not get the whole shot, and in the beginning of the race in the past, Oh, okay. Ooh, number 16. Jay Wilson just overtook number 7, Kota Otsuka now. Oh my God. Okay, let's see which rider can go in front. Jay Wilson, really, I don't say easy, but because Jay Wilson, he just overtook number 16. Oh my God. So Jay Wilson is now currently on P5. I can see he is kind of very aggressive now. Jay Wilson sometimes missed the whole shot, and other Japanese rider got the whole shot several times. And in the beginning of the race, I think it was one time something. Jay Wilson had a crash in the beginning of the race, and he just started from the behind. I don't remember, but he was in the behind, So, but now, whenever he lost the positions, he went on the top position. That is how Jay Wilson won the races for 14 times in the past. Oh my God. And you know what? Do you know the gap between Jay Wilson and Brody Connolly? These two riders' gap is about 8 seconds. 8 seconds? Really? And in terms of the Brody Connolly, he marked the fastest lap time in this the morning when we had the race heat 1. So Brody Connolly he marked the fastest one. So I don't know whether Jay Wilson can catch up and overtake number 66, Brody Connolly, but he is doing well. Okay, now Jay Wilson, he overtook the other riders, and what he needs to do is to catch up Brody Connolly and overtake the guy. That's it. This is how he goes. Oh my God. Now Jay Wilson is on P3. On the top position is number 66, Brody Connolly. P2 is number 36. This guy, Takuma Yokosawa. And oh my God, Jay Wilson is just right there. So Jay Wilson is almost overtaking Takuma Yokosawa, number 36. Yeah, we still have less than 19 minutes, so we still don't know what is gonna happen, Ooh, Yokosawa Takuma, you can go for it, but Jay Wilson, he's the champion for this season, for this year, is now coming from right behind him. Okay, now
Jay Wilson is coming from the inside. Is he overtaking? Where? Oh my God. Look at him. Oh my God. Brody Colony. Okay, now Jay Wilson coming in from the outside. Is he overtaking Takuma Yokosawa? You can do this, Jay Wilson. Of course, as I'm Japanese, as a Japanese, I'm rooting for Japanese riders, but I am rooting for the Jay Wilson. Now he overtook Takuma Yokosawa. Oh my God, that was so quick and beautiful. Oh my God, Jay Wilson. So now, guys, what he needs to do is Jay Wilson is to catch up the Brody Colony and overtake him or not. So, oh my God, it's getting really fun now. Jay Wilson, you can do this. You can do this. Of course, I'm rooting for Brody Colony. I'm rooting for all riders, but oh my God, number 66. Let me tell about him just really quick. So Brody Colony, he is only 19 years old. 19 in Japan is like just 19 is the number is like just graduate from the high school or something. And this guy is numbers New Zealand. He's from New Zealand. Oh my God. Okay, so now just caught these two top riders, and the gap between Brody Colony and well is Jay Wilson. Oh my God, you are there, Jay Wilson. Oh my God, you can do this. You know what? I just want to see the race something like Jay Wilson's overtaking Brody Colony and Brody Colony overtaking Jay Wilson's. You know, I just want to see really fun race. And now this is really fun race. And this is the final race in this year. Oh my God, Jay Wilson, you can do this. Go! You can do this. Oh my God. But seems like the gap is kind of getting wider. And Jay Wilson, you know what? Yeah, he is the guest rider in 2021. And this year, the guest rider is Brody Colony. And actually, I interviewed these two riders yesterday, and what he said was like, these two riders, they know each other. And Brody Colony said that Jay Wilson is like, yeah, he's a very fast rider. They just did some race together in the past. I think it was like in a few months, a few years ago something. Yeah, these two riders battled each other, and this number 66, the Brody Connolly, he is now joining this race as the team of the YSP Hamamatsu Boss Racing, and now he marked the fastest rider now. Isn't it amazing? He is the fastest one. And his lap time is 1 minute and 55, and that's it. Oh my God, this is literally the fastest one though. Oh my goodness. Yes, welcome back guys. I am so glad to see your comments here. Yorozuya, yes, thank you so much. Paul, hey everyone, hi everyone. Yes. Oh, 2 weeks from New Zealand this speed. Okay, I see. So yeah. Brody Conley. He's only 19 years old. Actually, I used to study abroad in New Zealand, like when I was like 17 years old, and the place where I lived in was like Woodville. It's like Palmerston North, and Woodville is the place where Brody Connolly had the Grand Prix, and he won 10 times before. So like this is what I heard from Brody Connolly yesterday, and what I felt like was like Brody Connolly. I feel like we are friends, Even I only talked to him like only a few times because we were in the kind of same places. yeah, that was amazing.
And this guy, Rory Connolly, because he only joined this race as a sport rider, that is why he does not have any number on his back. His back, there is no number but the flag of the Union Jack. Oh my God, Brody Connolly, he is becoming faster and faster every lap. Okay, now we can still see the Jay Wilson coming from the behind it, but oh my God, he is very fast, I know, but just wanted to see Jay Wilson is ooh. Jay Wilson like he's from, okay, now Paul, one more. HR, I turned 56. Oh yeah! Oh, finally! Happy birthday! You told me, yes. Happy birthday! Wow, finally! I'm so glad. We are watching the same race together from all over the world. It's so cool. Anyway, yeah. And this guy, number 66. Okay, so let me tell you the position just really quick. Who's in top or who's in where, something like that. So on the top position, this guy. New Zealand, from New Zealand, Brody Connolly is now on top, and the P2 is the champion for this year, 2022, Jay Wilson, and P3 is Japanese rider number 36 is Takumi Yokosawa. He's doing really well. You know, when we had the race 1 in this morning, number 36. Takumi Yokosawa was like on the P8 in heat 1, so Takumi Yokosawa couldn't. Okay, Jay Wilson. Oh my God, the gap between Jay Wilson and Brody Connolly is now more than 10 seconds. What happened to Jay Wilson? Jay Wilson, I want to see him on the top. No, you can do this, Jay Wilson. And now we have less than 11 minutes and plus one more lap. Jay Wilson. Oh my God, more than 10 seconds between Brody Connolly and Jay Wilson. I will tell you. So the gap, the diff, between Jay Wilson and Brody Connolly when we had the heat one, in this morning was 5 seconds, and now for this heat 2 is now more than 10 seconds. Seriously, it's like more than that. Okay, now for this IA2 heat 2, we only have less than 10 seconds plus one more lap. Brody Connolly, like in this season, like for 14 times, you know, Jay Wilson has been winning 14 times out of 14. 14 times. Yeah, so like all the races, Jay Wilson has been winning the time, winning the race now. And now, this guy, P3, number 36, Takumi Yokosawa. He is like do you know what? The reason why he's on the top position is because this is his home course. Takumi Yokosawa was born in Iwate Prefecture. You know, Miyagi Prefecture, where we are now, and Iwate, it's kind of really close. I would say this is like it's next to each other now. And Takumi Yokosawa is 24 years old. He rides on the Honda CRF 250R. Okay, now number 21, this guy, P4 is
Ryota Asai, and this is even though this is not his home course, because his course is like Kyoto Prefecture, and now he's on the P4, which is quite amazing. And in terms of him, number 21, Ryota Asai, he did really well in the heat 1 because he ended up P4 in when we have the race in this morning. This guy, and he rides on Yamaha YZ250F. IA2 heat 2. Now we have 8 minutes and plus 1 more lap. Oh my god! Because guys, let me tell you, because number 66, Brody Connolly from New Zealand, is too fast. He is on the top positions. The difference between Jay Wilson and Brody Connolly is now more than 10 seconds. That is why camera is not catching and focusing on him anymore, because we know he will. It's like no one is gonna can overtake him or something. So that is why. So if you're watching this race from the New Zealand, I'm kind of so sorry for that. But Brody Connolly, he is now on the top positions. And when we have the race heat I2 heat 1, he couldn't win the race. He was like finished P2. The winner is Joe Wilson from Australia. So yeah, this guy, number 16, Joe Wilson, you can do this. You know, I became friends with Jay Wilson, so because I go him to interview him a lot, and this guy, the New Zealand, this is the Kiwi, yeah. I became a Kiwi for 1 year because studying abroad in New Zealand in Woodville. Yeah, that was kinda. I would like to become a Kiwi, but yeah. So Aussie and Kiwi. Yeah, I love these two countries. And just in case, there is the other rider joining this race from overseas, who is number 62, Kisara Truman Jarito. This rider is from Thailand, and this rider is only 21 years old. Yeah, Honda Racing Thailand. Isn't it amazing? And now he is joining this race as well. And however, Kitsana Truman Jarito is not in the top 10 for a while now. Yeah, so in this race, 4 countries has been battling each other, and now on the top position is Brody Connolly, and second, Jay Wilson. Yes, oh my god. So happy to see and watch this race, you know. Oh my god, you can do this, Jay Wilson, because the camera is catching these 2 riders, and it seems like Brody Connolly is way fast. He is too fast. Jay Wilson, you can do this. And what I heard was like Jay Wilson is like 28 years old. Brody Connolly is only 19, so like 9 years old. The gap, the difference in terms of the age bar. So it does mean like Brody Connolly can accelerate, and he can go very fast, you know. But Jay Wilson has a lot of experience on winning the. I think it was like in, of course, in New Zealand and in America, in Australia, everywhere. You know, Jay Wilson has been winning almost all the championships. So, yeah, you can do this, Jay Wilson. And now we have 4 minutes and plus 1 more lap. Okay, now seems like number 26 is Akune Yoshito is now on P5, and now number 7
Riku Watanabe, sorry, Yuto Saijo. These two riders are, oh wow, so close. Oh, number 7, has something happened? Okay, now it's side by side. Number 7, Yuto Saijo is now, okay, now I would say it's not side by side anymore. Tail to nose. So number 26, Akira Yoshito, is now came in front. He did not, there is no position has been changing. Okay, now we have only less than 3 minutes plus 1 more lap. Okay, so oh my goodness, the gap between the difference between in terms of the lap time, you know, Brody Conley, number 66, he's now on the top positions, and the P2, number 16, Jay Wilson. Oh my God, their gap is like more than 14 seconds. The gap is like a strengthening little by little though. Oh my God, you can do this! Jay Wilson, of course, I'm rooting for Brody Conley, but he is too fast though, very fast. Oh my God. Maybe because, you know, when we have the race, I ate to hit one in this morning. Probably Brody Conley knew what is the course is like, and he just, even though this is his machine, this is not his machine he usually rides and practice with. But he said like he is pretty similar according to Brody Conley, and also what I heard Brody Conley was like Brody Conley actually brought this handle from New Zealand into this Japan handle. Oh my God! So the gap between two of these top riders are 12 seconds. 12 seconds. Okay, now IE2 this race will be towards the ending. We have one more lap, 1 more minute, and plus 1 more lap. Next one will be the final lap, though. Oh my God, number 6, this is Brody Conley. He is too fast, and oh my God, you know. Do you know why Brody Conley just joined in this Grand Prix, MFJ Grand Prix? You know what? Because you know Jay Wilson has been winning 14 times in the past. He never lost any races in Japan. So that is why, you know, I don't know who, but one of the people, yeah, he actually invited the Brody Conley in Japan because he may be the rider who can break Jay Wilson's record. And this race, this time, this final round, maybe okay, now final round. One more lap to go. You can see the boards on the guys are holding the board now. Okay, now I2 Heat 2. This is the final round. For Brody Conley, what he needs to do is just escape. Just go and because there are more than 10 seconds gap between two top riders, between Brody Conley and Jay Wilson. So he is he just needs to go and across the control line without making mistakes. This is what he needs to do. This is what he jobs to do. And that's it. And now, Brody Conley can be the winner for this IE2 Heat 2. Oh my God! Finally! You know what? We still don't know, but Jay Wilson from Australia is now on a P2 right now. He can do this!
of course, I am kind of rooting for the riders. I mean, but yes, the race is like towards the ending now. It's ending. Brody Connolly, he is stable all the time. He is very fast whenever he goes in the corner or out of the corner. He is way faster than anyone now. Okay, now so the rider who win this race KA2 Heat 2 is this guy. Checo, flag was waved. Brody Connolly. And second place, the winner is Jay Wilson. Oh my God, I cannot believe Brody Connolly lost. Jay Wilson lost. Finally, no way, Brody Connolly. You know what? This is Heat 2, right? I2 Heat 1, Jay Wilson won. And this one, I2 Heat 2, Brody Connolly won. So, each rider won one time. Oh my God. I would say it's kind of even, because they won one time each. But in terms of the lap time, Brody Connolly was too fast, and Jay Wilson, for example, like I2 Heat 2, Brody Connolly, the gap between Brody Connolly and Jay Wilson is more than 10 seconds. But for the IA1, I2 Heat 1, the gap between Jay Wilson and Brody Connolly was 5 seconds difference. Difference is not a lot, and So, oh my goodness, cannot believe, but let me tell you the position just really quick. So the winner is, from the New Zealand, number 66, Brody Connolly. And P2, number 16 is Jay Wilson. And P3, number 36 is, Takumi Yokosawa. And P4, number 21 is this guy, Ryota Asai. And P4, number 7 is Eiki Suzumura. P6, number 26 is, this guy, Akune Yoshito. And these are top 6 riders. Okay, interview will begin. See you later. Thank you. では、厚田さんに喜びの声を届けていただこうと思います。Thank you. Congratulations, Brody. Nice start and nice ride. How was the day? Yeah, it was a real good day. Second in the first one, so I knew I had to win that one. And I knew I'd take a whole shot, so yeah, I did. I just got off to a good start and just tried to ride my own race. I could see Jay about 4th, I think, and then he was the second. I just had to put my head down and keep that gap going. It was a fun race. But I saw your lap time is always same, so... Oh, that's good then, eh? Yeah. So I think last lap might have been a bit slower. I was running like this. So how's the track and the Japanese people? Yeah, Japanese people are awesome. They're all real friendly. The track's fun too. It's always good to race at different tracks in different countries. So yeah, I had a ball. It was awesome. Right. So thank you. Congratulations. Thank you. ヒート1の方では少しちょっと苦戦もあったけれども、このヒート2の方ではかなり快調な走りを見せることができて、最初の2周目と3周目の方もそこからですね、どんどん引き離していけたっていうのは良かったっていう話でした。見事優勝、ジェイ・ウィルソンの完全優勝を阻止してスポット参戦で短い期間、調整も難しかったでしょう。スポット参戦 YSP ハマーズボスレーシングから参戦のブローディ・コノリー、今シーズン IA2 クラスヒート2最終戦を制しました。ブローディ・コノリー、最終ラップは少しゆっくり、おそらく日本のレースファンの皆さんにの表情を見ながらのファイナルラップになったでしょう。ただジェイ・ウィルソンは最後まで攻めの姿勢を忘れず、1分55秒354、最後までその必死の本気の走りを見せてくれました。では改めて IA2 クラス最終戦の順位お伝えしておきましょう。優勝はスポット参戦のブローディ・コノリー。So yeah, that was the interview. So thank you so much. So Brody Connolly is the winner, and this is what the IA2 Heat 2. We have the other one more race to go, which is IA1 Heat 2. I will do the commentary. So just be here. Hope you enjoy the race.
see you in a minute. Thank you. Bye. 最初スタートのタイミングでちょっとクラッシュに巻き込まれて順位を落として最終的には上がることができませんでした。そして注目のゼッケン4番鳥谷部浩太は23番フィニッシュということになっています。さあ白熱の IA2 クラス最終戦、ここまでお届けしてまいりました。実況は山田健、そして解説は飛鳥義孝さんでお送りいたしました。さあまだまだこのスゴーでの最終戦は続いていきます。この後は IA2 クラスヒート2の表彰台、そして今シーズンのフィナーレラストレースということになります。さあ表彰台の選手にはですね、プレゼンターの久保様より D.I.D トロフィーリムが贈られてまいります。さあそれではまず第3位の日本人最上位横澤拓夢選手、おめでとうございます。続きまして第2位、素晴らしい成績をここまで収めてまいりました第2位 J. ウィルソン選手、おめでとうございます。それでなんとスポット参戦の優勝、ブロリー・コードリー選手、スーパーマージャった。さあそれではフォトセッションを行ってまいります。ライダーの皆様は D.I.D トロフィーリムを高々と掲げてください。正面にご注目ください。フォトセッションです。ありがとうございました。それでは続いてスパークリングワインの贈呈を行います。表彰台の3選手にはスパークリングワインのボッテガゴールドが進呈をされてまいります。そしてブロディ・コードリー選手には優勝の副賞といたしましてボッテガペニーの目録を贈呈させていただきます。さあそれではですね、このボードをお渡しした後にボッテガのフォトセッション、ボッテガのフォトセッションを行ってまいります。それではフォトセッションです。ボッテガのフォトセッションです。さあボッテガのフォトセッションを行ってまいります。おめでとうございます。それではですね、ご協力をいただきましたプレゼンターの久保様、そしてスゴーレースクイーンにはこちらでご講談をいただきます。さあそれでは準備ができたらシャンパンファイトといきますけれども、まずはいろいろ回収をしていただきまして、それでは準備はよろしいでしょうか。それではシャンパンをお持ちいただいて、それでは参りましょう。シャンパンファイト、おめでとうございます。さあそれではですね、このスポット参戦で見事優勝を獲得いたしたブロディ・コードリー選手に一言いただきましょう。コングラチュレーション。Arigato everyone. A massive thanks to Boss Racing for getting me over here. My baby Sataku, if it wasn't for him I'd be lost. My mechanic Nabe, he's a legend, such a weapon. Hashimoto, and yeah, just everyone else who helped out for this week. All the Japanese people, you guys are so friendly and awesome, it's pretty cool. Jay and everyone else for the good racing. Yeah, that was a fun weekend racing, it was awesome. Thank you. Arigato everyone. ありがとうございます。皆様、皆様応援のおかげでここに立つことができたと思います。チームボスレーシングで関係者の皆様のおかげだと思ってます。本当にいい経験ができたと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは改めてご紹介いたしましょう。第3位横澤拓夢選手、お J. ウィルソン選手大丈夫ですか。横澤拓夢選手、第2位 J. ウィルソン選手、そして優勝はブロニー・コードリー選手でした。おめでとうございます。大きな拍手を送りください。
以上をもちまして D.I.D 全日本モトクロス選手権シリーズ2022第7戦スロープ大会 IA2 クラスヒート2の暫定表彰を終了してまいります。ありがとうございました。この無料ライブ中継は D.I.D、ホンダ、ヤマハ、ブリヂストン、ダンロップ、RS 太一各社のご協力により配信しています。さあここからは今シーズン最後のレースとなります IA1 のヒート2をお届けしていきます。実況はガスケ、そして解説には、再び厚田さんをお迎えしてお送りしてまいります。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。いやIA2 もすごかった。はい、熱い走りでしたね。熱い走りでしたけどね、はい、さあ IA1 なんですが、このヒート2、ヒート1を踏まえてどのようなところにポイントを置いて見ていきましょうか。今はね、インタビュー行ったということになりましたので、はい、ポイント差の方なんですけれども、なんと2位の野塚千尋と、第1ヒートが始まる前までは8ポイント差だったんですけれども、3ポイント差となっていますので、渡辺前までは8ポイント差だったんですけれども、3ポイント差となっていますので、渡辺も若干こう変わってきますし、そうですね、選手それぞれの走り、今日ところどころで強い風が吹いてますけれども、選手にとってもこのジャンプのあたりの風の影響というのはどうなんでしょう。これぐらいだと多分大丈夫ですね。彼らのスピードだとね、問題ないと思います。はい、バイクも重いですしね。で年間チャンピオンを取った今映っているゼッケン2番の富田俊樹の走りはどのあたりでの走りになりそうでしょうかね。でもリラックスした走りで、3番手なんでね、渡辺選手とのバトルが見たいところですけれども、一番いいからですね。また一番いいんですね、今カメラが捉えています。富田俊樹です。富田の今ゴーグルスモークつけてましたね。サイティングスモークでいくんですかね。ちょっとこれでね、決勝メインもスモークだったらちょっと暗いと思いますけど。そうですね、富田の隣が池谷あたりか、いやこれがいや違います。大城ですね。大城ですね。大城で、そうですね。大城真ん中あたりでしたね、今映ってたのが。大城、尾形、渡辺、大島監督で、そうですね、小島洋平、大倉がいるという、内田敦樹もいます。内脇右京、そして豪太、大塚豪太がいます。でも割とスタート出ちゃえば、真ん中あたりからでも、すぐ左ファイナルレース。This will be the final race, and you have been watching this race all the time, right? Thank you so much. I'm so glad, I'm so honored that we are watching the same race from all over the world. And seems like this is the they have the before the real actual race starts and stuff, and so.
hi, if you have any comments or questions, just leave there. I'm so happy to pick up the comments and your stuff here. So yeah. Oh, KDM in USA is doing really bad. Oh, really? Oh my God. What I know about the KDM is like because it's kind of really high, it's very tall. So for Japanese people, because our legs are not that long, so it is for the Japanese people riding KDM is kind of really hard. It is like that. Yeah, probably you would really know about this truth, but anyway, so. Yeah, I ate two. I won hit two. The previous race we had was like I ate two, and yeah, finally, Jay Wilson could not win the race. It was kind of, I would say, for the first time for this year because Brody Connolly, until he comes here, Jay Wilson has been winning all the time, like 14 times or something. Yeah, and US is now finally stopped. So I'm kind of really surprised, you know. There is nothing here, so yeah. See, it's kind of getting a cloudy here for somehow. And according to 3 p.m., the rain may start falling a bit. It says like 50% is the possibility the rain may, you know, fall. And yeah, so however in this morning it was kind of really windy, but not anymore. Yeah, as you can see, the Yamaha flags on this course, around the course. There's many the flags here, but nothing. It's not windy anymore. Yeah, MFJ Grand Prix round 7. This is the final race, guys. Okay, so let me tell you about this IA1 just really quick. So in this season, in this year, we already know the champion. Yeah. Last time when we have the race in it was in Offroad Village, wasn't it? Yeah, Offroad Village. It was like at the end of the 30th of October, you know. 30th of October, there is the race, but Toshiko Tomita is gonna win. I mean, his number will be 2, not 2 anymore. Will be 1 from next year. Yeah, isn't it amazing? Like, not. The rule has been changed in Japan like since last year or something. Not in the overseas, but you know, the number that they have is all depends on the results from last year. So if that is why the number differs every year. You know, you can see the number 3 because he was the fastest rider, third fastest rider from last year. So that is why his number is 3. And yeah, so you know what, we can decide which rider. Okay, now let's just look back and tell you the IA1 hit 1 just really quick. So on the winner, when we have the race in this morning, the winner is Toshiko Tomita, and P2 number 22 is Kainosuke Oshiro, P3 number 5 is Makoto Ogata, P4 number 4 is Yusuke Watanabe, P5 number 6 is Yohei Kojima, P6 number 25 is Atsuki Uchida, P7 number 33 is Yuki Okura. These are top 7 riders. Okay, now All Japan Motocross Championship IA1 Heat 2. We have 25 minutes plus 1 more lap in this race, and this year's all the races will be finished. Everything will be finished. Yes. It's kind of really, I would say, very sad, isn't it? Okay, now, green flag was waved. This race will begin very soon. This is the 7th round 7 MFJ Grand Prix. This is the fastest and highest championship in Japan. 15 seconds before the race will start. Yeah, rain is okay. It's not raining, not yet.
Okay, 5 seconds before. Ready? Go! So let's see which one rider was gonna get the whole shot. Seems like number 14, number 8, really? Oh my god! Oh my gosh! Seems like one rider actually bumped the wall. Okay, now seems like okay. I cannot still see the number. Okay, number 8. Here we have Yui Hoshino is now on top positions, and number 20. Hold on, the red machines. Number 20. Okay, I still cannot see number 20 something. Number 23 is Yuki Okura. Is the one on the P2 right now. Oh wow, Yui Hoshino, he is doing really well. He is from Saitama Prefecture. He is 33 years old, rides on the Yamaha YZ450F. This is the final race, guys, and the final race in this year. Oh wow. Okay, now on the top position is number 8, Yui Hoshino. And number 20, number 23 is Yuki Okura. Side by side, is he coming from the behind? Okay, he looked back. Yui Hoshino looked back. Okay, now Yuki Okura is now on the top. Yuki Okura now is on the top. Seriously, oh my god, Yuki Okura. I've never seen such a race before though. Oh wow, and P3 is number 3. Chihiro Notsuga is now on the P3 though. Oh my god, P8 Yui Hoshino is now on the P2, but probably, we're still okay. Now Chihiro Notsuga is coming from the outside. Is he overtaking? Really? Okay, now. Oh my god, Chihiro Notsuga is now he overtook number 8 Yui Hoshino, and now they goes up on Osaka. This swap is called Osaka though. Oh my gosh. Okay, now on the top position is number 23. Oh my god, Yuki Okura. If Yuki Okura won this race or something, it may be the first time for number 23 Yuki Okura to win this race, and probably to stand on the podiums as well. Oh no, Yuki Okura has the experience standing on the podiums. But the P3 is the best for him, number 23 Yuki Okura, and yeah, it was like a round 2. He won. Is the time Yuki Okura could stand on the podium, which was like he P3, but now he is on the top. Oh my god. Yorozia, welcome back. Amazing. It was powerful. Yes, it is. Kuriku Takura Honda. Oh, you're for Takura. Thank you for your comments, Kuriku Takura. And Paul Elm. Oh, you are back. I was waiting for you. I am waiting for everyone. And now, okay. Oh, Yuki Okura. Now, side by side. Chihiro Natsuga now came in front. Oh my god. Chihiro Natsuga, now he overtook everyone else, and now he is on the top. And the P2 is number 23 Yuki Okura. But still, there is a many chance for Yuki Okura to, finish the race. And P3 number 14 is Ukyo Michiwaki. Oh wow, that is cool. And P4 number 2 is, oh my gosh, what happened to him? Number 2 is Toshiki Tomita. He is a champion for this year, for this season. And Toshiki Tomita is the second fastest rider from last year, 2021. And in this year, he became a champion. So from next year, Toshiki Tomita's his number will be number 1. What happened to him? Wow, no, what happened to him? And P5 number 8 is Yui Hoshino.
You know what? He is now Yui Hoshino, number 8 is now P5, but I think he is the one who got the whole shot right, and also he was on a top position, but dropped his position now, and now he is P5. Wow, Yui Hoshino, he's doing it really well, and he's a very fast rider as well. You know what? I would say, wow, I didn't know, but Chihiro Notsuka is now only 26 years old. He is a young rider. Oh, seems like Tomita Toshiki. He now overtook number 14, Ukyo Michiwaki. So Tomita Toshiki number 2 is now on the P3. Ooh, number 2. So number 23. Oh my God! So Tomita Toshiki now he overtook number 23, Yukura Yuki. So wow, these two top riders are the bit run, and these two riders has the most highest points in this IA1 though. By the way, number two Toshiki Tomita has the 340, for 30, 30 around 30, and is the points that he has. But ooh, number 22! Oh my God, these two are so close. That was so dangerous. This number 22, Kanosuke Oshiro, is he's the champion for the IA2 hit. IA2. Now he just stepped up into this IA1, and now he is now joining this race. But Kanosuke Oshiro number 22 is now currently on a P6. Now we have 17 seconds and 17 minutes and 30 seconds and plus one more lap. This is the final race. You know what? I have been doing the commentary in English, even though my English is not good. I hope you don't mind, but I'm doing my best. I have several experience living in overseas for 7 years, because I am a huge fan of these motorsports. So I am now doing this, but today is the end of the race this year. I feel like very kind of sad, because I won't be able to see any races for half a year, right? We will not. We usually do not have any the final round in the November, but usually they have in October. Oh, seems like these two riders. Oh, Toshiki Tomita! Oh, side by side, and now he overtook Toshiki Notsuka Chihiro, but Notsuka Chihiro is not giving up on him. Oh my goodness, what happened to him? Notsuka Chihiro, there is like I saw him. His riding is a bit unstable, and still the position has not been changing. That is good, that is good, yes, but the gap difference between Toshiki Tomita and Notsuka Chihiro is getting now stretched little by little now. Oops, seems like I've got a new comments here. Thank you, Paul. Are there races going on tomorrow? No, we have only, this is the final race in this year. We will not have any races tomorrow. This is the final day and the final round and the final race in this year. It's sad, very sad. Okay, now seems like Toshiki Tomita is now still in the front of the Notsuka Chihiro. But still, Notsuka Chihiro, he can do this. If he did not give up on, but something is always happens, so because this is a race.
there probably many of you have not seen any races. The previous race, when we have the previous round, it was in the ladies. Right before the control line, before the checkoff flag was waved, the two ladies actually, one lady got the bump each other, and one lady actually fell down. She had a crash. So this happened last time in the previous race. We really did not know what is going on, what will happen in the next 10 seconds or something. So that is why race is so fun. Oops, I have new comments here. Don't you usually have 8 rounds? Yes, I know, but for this year, this is round 7. I don't know why, but because this round 7 was we have only round 6. Yeah, 7 rounds. That's it. We have only 7 rounds in this year. I don't know. Maybe this is because in Japan, or maybe only for this year. But we only have 7 rounds in this year. Maybe it may different. Maybe differs for the next year though, but yeah, this is the final one. Okay, now, seems like there is the one rider, one position has been changed. Number 10 is Yasushi. Yasuhara Hisashi. He just came in P10. Yeah, P10. So good. So now we have 13 minutes in the class, 1 more lap to go. Ukyo Michiwaki, number 14, he's now on a P4, doing really good. And now Kainosuke Oshiro, number 22, what happened to him? You know what, in IA1 Heat 1, when we have the race in the morning, number 22, Kainosuke Oshiro, he ended up like a P2, and now he is P5. Maybe because, when they started is the most important things the moment for this motocross is the totally different from World Race Championship. And okay, number 22 Kainosuke Oshiro is coming. The speed is different. Number 14 Ukyo Michiwaki is okay side by side, and now here number 22 Kainosuke Oshiro overtook number 14. So Kainosuke Oshiro, he is a champion for 250cc class from last year in 2021. Kainosuke Oshiro is now on a P4, and now Ukyo Michiwaki, number 14, is now P5. Okay, now. Okay, so let me tell you the portion, the name, just really quick. So on the top portion is now P2, Chishika Tomita. And P2, number 3 is Notsuka Chihiro. P3, number 23 is, wow, he is doing really good, Yuki Okura. Yuki Okura, just a moment, in the beginning of this race, Yuki Okura was on the top portion, but now he is now still within the podiums, he is now still within P3. And P4, number 14 is P4 is Kainosuke Oshiro, number 22, and P5, number 14 is Ukyo Michiwaki. P6, number 8 is Yuri Hoshino, and P7, number 25 is Atsuki Uchida. He is also the rookie rider. I mean, there is like 3 rookie riders in this top 10. P4, number 22, Kainosuke Oshiro, and only 2, sorry. P7, number 25, Atsuki Uchida. These 2 riders are the rookies. They were just had the race until 250cc until last year, but from this year, 450 is big step up for them. And P8, number 5 is Makoto Ogata, and P9, number 6 is Ryohei Kojima, and P10, number 10 is Satoshi Yasuhara.
I've received new comments here. Are you going to post the final points standing on YouTube where I can find them? Ooh, I have no rights to the final points, point standing. But I will tell you. I'm going to tell you which rider has points. I would try. I will calculate at the end of the race. Oh, yeah. If I didn't have any time for that, I'm sorry, but I will do my best. Anyway, so the race is now within 10 minutes, and plus one more lap to go. Still, top 10 riders, their position has not been changing, and let me tell the riders, each rider, just really quick. So, oh, by the way, oh my God. So, do you remember when we have the race, a one hit one, Yusuke Watanabe, he actually won the race for the hit one, right? But now, and he was the fastest rider in this one hit one, yes, because he's a winner in one hit one when we had the race this morning. But Yusuke Watanabe is not in this top 10 anymore. He is not in the top, so probably he had a crash. Maybe that is why he had a crash. Yes, and yeah, so hit one when we have the race in this morning. Chihiro Nozuka was P2, and now he is now on a P2. Wow. Toshiki Tomita actually is now on the top 10, top 1, P1. So, I know these riders are quite fast, and so position has been always changing all the time. And yes, oh wow, these two riders are rookies. Number 22, Kanosuke Oshiro, and number 23, Yuki Okura. Kanosuke Oshiro is coming right up behind him, almost to catch up and overtake the Yuki Okura though. Oh, Kanosuke Oshiro is the champion from last year, and yeah, oh my God, it's very, very, really, very. I'm honored that these two young rookie riders are competing each other now. Ooh, and this slope is called Osaka. There's like a 70 meters long, and there's like a 30-degree tilt. It's like 30-degree tilt. It's tilting for 30 degrees. So it's kind of really cool, right? It's very massive, big slope. And this is the number 23, Yuki Okura. Whoa. Okay, now number 22, Kanosuke Oshiro overtook number 23, Yuki Okura. Wow, so now position has been changed. Kanosuke Oshiro is now P3. Kanosuke Oshiro is now P3. So if these top 3 riders unless these 3 riders make mistakes, it does mean these positions will be the positions that, yeah. So for example, Toshiko Tomita will be a winner for this one. P2, number 3 is Nosuke Chihiro. Yeah, these may be the positions though. But let me tell you, these 3 top riders, they do not, especially Toshiki Tomita and the number 22 Kanosuke Oshiro, these 2 fast riders, they do not make any mistakes. They don't do any mistakes. I don't have from what I can remember, I almost cannot remember any other
like these two riders making mistakes something. So how about this guy, P2 number 3, Notsuka Shihiro? This guy is, you know what? When we have the qualifying yesterday, he had a crash, so he did finish like 16 or something, 14, 15, yeah. But because of that, he just had the crash because the dents, you know, there is like the cave because as these riders goes, you know, the valley. I just say it's not valley though. There is like dents. It's getting deeper and deeper, right? And this is how this Chihiro Notsuka number 3 had a crash. I think he crashed twice. You know what? When I was in walking and looking to the course yesterday, then this guy number 3 Chihiro Notsuka had a crash. So he had a crash in front of me. That was kind of really shocking moment for me though. I received the comments. If you can put it on the screen, that will do. Oh, unfortunately, the place where I can touch the screen, I'm not the position, so I'm not in the place where I can touch the screen or something. So other ladies are doing the work for this one. Ooh, I'm sorry for this. And does Anita Akrin, he rode for Honda 450, does he still race? Oh, no. Anita Akrin is not joining in this race anymore. So we have for this time we only have 27 riders. 25. Oh, sorry. 27 riders. But for the IA1 Heat 1, only 17 riders did some finish, and I don't see any other riders joining this race though. Oh, let me answer, Paul. Why does number 3 Kawasaki have a red plate? Okay, I would answer. So, top 10 riders in Japan. Probably the rules maybe differs from the Japan and other countries, but in Japan, top 10 riders can gain the red plate and white color. And probably you can see other riders. The rider only if you have the red plate is above top 10 though. So number 11. Oh, it seems like a number. I don't know, but one of the rider had the crash. I saw that one of the rider was on the corner, on the side of the course, and I hope he is right. But he was standing, so he must be okay though. And now, because this guy is number 4, Yusuke Watanabe, so now seems like Yusuke Watanabe had a crash, but now Yusuke Watanabe is now coming in the top positions. He is now on the P10. And this guy, number plate Kawasaki, top 10 rider can gain the red plate. So if rider's number is 11 something, the plate is not red. And this rule is applied to IA1 and IA2 as well. So that is why red plate, this rider number 3 Kawasaki, Chihiro Notsuka, this guy has a red plate because he is within the top 3. Yeah, Paul, welcome back. I'm always here to answer your questions. So if anyone else have any questions or anything in the comments, just leave it there. I'm always here to answer the questions. And now seems like we only have 1 minute to go and plus 1 more lap. Okay, now next one will be the final lap, final one. And okay, not top 6 riders, but from 7 riders, P7 to P10, these 4 riders, their position has been just changed. So for example, Yusuke Watanabe number 4 was on a P10, but now he is now on a P8. Ooh, okay. So
So in terms of the point standings, Yusuke Watanabe, because he has a second fastest rider, second fastest highest points in this one. So he cannot lose any points. Okay, now this is the final lap. This is the final lap, and now this number 2, Toshiki Tomita, just across the control line, and the next one will be the final. This is the final one. This is the big 70 meters Osaka slope. Okay, now let me give you the position just really quick. Okay, this guy in P2, number P1. Number 2 is the champion for this year, 2022, Toshiki Tomita. And now he's on the top positions. And P2, number 3 is Chihiro Natsuka. And P3, number 22 is, he is a rookie from 250 class. This is Kanosuke Oshiro. And P4, number 23 is, he is also rookie rider Yuki Okura. And P5, number 8 is Yui Hoshino. He is a bit-run rider too. And P6, number 14 is this guy, Ukyo Michiwaki. He's also fast rider, even though this is not his home course, because Ukyo Michiwaki, he was born in Miyagi Prefecture, where Toyota cars are made. And P7, number 7 is Gota Otsuka. And P8 number 4 is Yusuke Watanabe. So Yusuke Watanabe is now coming in, he's just stepping up little by little from P10 to P8. And P9 is number 5 is Makoto Ogata. P10 number 10 is this, Yasuhara. Okay, now, so the winner is this guy! Number 2, Toshiki Tomita is the winner! And Toshiki Tomita, he did this. Toshiki Tomita, he is the champion for this year though, 2022, because I think if you round something, Toshiki Tomita already won the race, and he gained the points like as if like no one can defeat. Okay, now he's the winner and also the champion for this year. And P2 is number 3, this guy, Chihiro Natsuka. He did it really well. Oh my god. He was kind of really fast rider. Oh wow, Chihiro Natsuka. And P3, number 22 is Kanosuke Oshiro. Wow, he's a champion for 250cc class from last year. And P4, 23 is he's also rookie riders Yuki Okura. P5 number 8 is Yui Hoshino. P6 number 14 is Ukyo Michiwaki. P7 number 7 is Gota Otsuka. P8 number 4 is Yusuke Michiwaki. Yusuke Watanabe. And P9 number 5 is Makoto Ogata. P10 number 10 is Yasuhara. So thank you so much for watching the race. I really enjoyed watching this race, and I need to go now. I couldn't answer all the questions now, but it was so grateful moment. You know, I'm so glad. Thank you so much. The interview will start. Thank you. Thank you so much. Bye. I love you guys.